อรุณสวัสดิ์ไม่ใช่สินี่มันตอนบ่ายแล้วสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีทุกคนเอ่อเออเออนี่เป็นอาการยามบ่ายนี่นะสวัสดีนะโอ้โหหลังจากที่เมื่อคืนเกือบเสียสติไม่จริงๆคือเสียไปแล้วตอนนี้สติกลับมาหน่อยหนึ่งแล้วจากที่ตอนจากเมื่อคืนที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวเควสที่อาจารย์จะมาเล่นอีกทีเป็นวันนี้โอ้โหจริงๆเราเพิ่งตระหนักรู้ว่าเราลืมคุยบทสนทนาสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรนี่เสียมันหายไปแล้วปล่อยมันไปเถอะโอเควันนี้เราจะมาเล่นเควสแย่หลานเควสระดับตำนานจริงๆก็คือเมื่อคืนควรจะเล่นเควสพัทต่อด้วยแต่สติเลือนลางไปหมดแล้วบทแห่งกล้วยไม้เร้นกายฉากที่1ทลายแผนเชิงรุกมันเชิงหรือชิงทลายแผนชิงรุกคาดวันนี้เราขอเล่นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเราจากที่ฟังเสียงทีเซอร์ทุกภาษาทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นและอังกฤษแล้วว่าอังกฤษชนะในส่วนของเยลันโอ้แต่เดี๋ยวเควสพัทอาจจะเป็นยกยอดไปพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะเล่นเกนชินอยู่แต่วันนี้มาแก้เควสเยลันของเกนชินพรุ่งนี้จะนั่งไทยกิจกรรมแล้วกันมันอาจจะไม่นานเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละยกยอดไปรวมกันพรุ่งนี้เลยกันงั้นบ่ายนี้ก็จะมีแค่เควสเย่หลานฉันเกลียดเธอเย่หลานเธอส่งมัวน้ำให้เราลุงนี้ไปกดตู้เซียวต่อดีกว่าให้ตายเถอะไปที่ชั้น2ของโรงน้ำชาหยางฉางเขายังจะต่อยเราอยู่ไหมอ่ะเขาห้ามใส่เราแพ้แล้วหรอเจ้าของคนใหม่โอ้เจ้าของคนใหม่เขารับช่วงกิจการดูแลน้ำชาต่อปรับเปลี่ยนธุรกิจหลักใหม่จำได้ว่าช่วงก่อนที่เย่หลานจะมาลงน้ำชานี่คือโอ้ไม่รับแขกเลยจะไม่ถูกส่งแขกใช่ไหมขอเพียงประพฤติตัวดีดื่มชาพูดคุยกันอะไรประมาณนี้พวกเราล้วนยินดีต้อนรับ ชั้น2มันเหมือนแบบลงน้ำชามาเฟียอะไรแบบนั้นตอนช่วงก่อนที่แพทเยอร์หลานจะเข้ามาอันนี้คือลงน้ำชาที่อยู่ในกิจกรรมเว็บอีเวนต์ช่วงเยอร์หลานจะเข้าสินะลุงเถียนเราต้องรีมายก่อนใช่ไหมเพราะว่าคัดซีนตอนช่วงเริ่มต้นเควสมันหายไปเพราะว่าเราจะมาส่งเควสกับแคทเธอรีนแล้วเราก็เผลอแวะเทเลพอร์ตตรงนี้แล้วเมื่อคืนมันก็ตัดชิปเข้าเควสเลยเราก็เลยแล้วเราจะ แล้วเราจะไล่พรุ่งนี้อะไรอ่ะเราก็เลยจำเป็นต้องจบจบคัดซีนตรงนั้นออกไปแล้วมันรีเพย์ไม่ได้เราขอโทษทีเมื่อคืนเราต้องส่งเควสแล้วเลยแบบโอเคเราคงจะต้องเสียสละคัดซีนส่วนนั้นให้เราได้ส่งเควสกับแคทเธอรีนเหมือนตอนนี้กำลังจะมีเขาเรียกอะไรการคัดเลือกชี่สิงคนใหม่ก็คือ1 ใน 7
ไอ้แก๊ง7 ดาราที่จะมาปกครองที่เย่ลุงเทียนจะเกษียณอายุหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า Oh? What a lovely surprise. Welcome. Oishin, why don't you go downstairs and get the shopkeeper to make us a fresh pot of นี่ tea? สิงเป็นเลขาของใครอ่ะของนิงกวงเหรอจะไม่ได้แต่ เป็นคนที่ทำงานอยู่ That you've been traveling all over the place โอ้ recently. I would very much like to นี่มัน hear เสียง your เราตอน adventures. ตื่นนอนหรืออะไร เราก็เพิ่งกินข้าววันเรียบร้อยนะทำไม นี่คือภาวะคอแตกเหรอได้ยินว่าช่วงนี้พวกเธอตระเวนไปหลายที่เลยเล่าเรื่องการเป็นจดหมายของพวกเธอให้ฟังบ้างสิแล้วเพิ่งลงไปแค่ซึมแล้วก็กลับขึ้นมาได้พวกเราเป็นห่วงสุขภาพของลุงเทียนมากกว่าลุงเทียนไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม Oishin told you, didn't she? Don't worry. I'm quite all right. It's just the years gradually catching up with me. As I grow older, I'm starting to find that with many things, though the mind is willing, the flesh is weak. Especially recently, I've noticed a rather drastic drop in my energy levels. I am still very much in good standing as the Tianshu today. Nevertheless, I wish to pass on the position before my mental acuity begins to decline beyond redemption. How difficult เรา is ก็เลย it ต้อง to หาเทียนชู transfer the ใหม่เอ้ย เทียน Tianshu? ชู Oh, หาเทียนชูใน well, นิง you กวงนั่ง see, อยู่ the Tianshu is a rather unique position among the Liyue Qixing. Historically speaking, the Tianshu rarely appears in public. We stay behind the scenes, planning and giving advice, so a public selection process would not be suitable. We also want to keep any prospective Tianshu candidates free from influence by outside forces, so we tend to be as discreet as possible in their assessment and appointment. เป็นตำแหน่ง For ที่ดูลึก these ลับจัง reasons, the incumbent Tianshu typically recommends their candidate of choice, and this is then approved by the other Qixing members. So in other words, you pick someone, and then Lady Keqing, Lady Ningguang, and the other Qixing appoint them? Correct. Unfortunately, due to my health, I won't be able to assess every candidate myself. Not to despair, however, because I found someone exceptionally capable to act อย่าบอก on ว่า my behalf as assessment officer. In เฮ้ยแต่มัน fact, ก็ดูเหมาะกับ I เหมาะกับ believe you recently เย่หลานจริง became นะ acquainted with เพราะว่า her yourself. เป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องออกงานเยอะ Is it? หมายถึงแทบ I'm จะไม่ได้ออกเลย heartbroken. I thought it might take you a little longer than this to forget all about me. ไม่ยังไม่ลืมเราเพิ่งเจอกัน Jackpot. Uncle Jackpot. Tian here asked me to assess 3 candidates for him. Fancy joining me? You'll be among the first to get to know the next Tianshu. อ้าวไม่ใช่ Might เย่ be a หลาน good เหรอ opportunity for you. เราจะต้องไปตรวจสอบด้วยกันเหรอ What do you think? มันเป็นโอกาสที่ดีนะแต่ฉันไม่สนใจอ่ะ ไม่ใช่ดี ถ้าตอบฉันไม่สนใจอ่ะเธอจะลากฉันไปได้ดีเหรอ Makes sense. After all, whoever the next Tianshu is, it doesn't really make any difference to us. Still, Paimon's really curious to see which candidates Uncle Tian picked, so let's go take a look. All right then. Though, I gotta say, ถึง Uncle เราจะไม่ Tian, สนแต่ไพมอนสน you เราก็ say ต้อง you're ไปสิ into นะ behind the ได้เลย scenes ได้เลย planning? My work's of the covert variety too. Don't you think I might make a good Tianshu? Huh? Yelan, you want to be the next Tianshu? I'm not opposed to the idea, but I suspect Ningguang wouldn't let you go very easily after how long ก็คือ we've ยัง been เป็นเด็ก working นิงกวง together. อยู่ก็เลย So นิงกวงคงไม่ยอม how ให้ about มี this? คงไม่ยอม If ให้ your นี่หรอก investigation reveals that none of the other candidates are qualified for the position, เฮ้ย I'll recommend you for อย่า the พูด job. แบบนั้น ถ้าเกิดเย่หลาน Deal. ปฏิหารแล้วก็ Well, you guys take ตาย your หา time. 3 คนเลยนะ Everything's all set for the assessments to go ahead. Meet me on the first floor when you're ready. Until then, have a pleasant conversation. โอ้ Oh, and no need to pay for your tea.
As the new owner of this fine establishment, this runs on the house. สปอร์ต You're all set? ยับI'm all set Uncle Tian seems really worn down. It's like all his energy's gone. Yeah. ช่วยไม่ได้แล้วนะอายุเยอะแล้วนี่ Uncle นะ Tian is past his prime. He's not cut out for this anymore. So he's recommended 3 candidates. Their names are เช่นเว่ยมิงโปและ Mingguo and Zhi. Chinwei is a wealthy entrepreneur. ชื่อ Mingguo เหรอ works at ชื่อ the ใช่ไหม Liyue Ministry of Civil Affairs, and Zhi is focused on study and travel. Try to keep all that in mind. Of course, it doesn't really matter if you forget, since we'll be assessing them at Yuehai Pavilion in a short ต้อง while. ไปยูไฮพาวิเลียนด้วย Tianwei, Mingbo, Jui. Paimon should be able to remember their names, but what does the assessment involve exactly? Let's leave that until we get to Yuehai Pavilion. All right. Heads in the game, people. The stakes don't get much higher than a change in the Qixing. We can't afford to miss anything, no matter how small. Got it. We'll keep our eyes wide open. โอเคได้ไพมอน เรานอนมามากพอเราจะไม่หลับลุงเทียน Are the assessments complete? ยังเลยครับ ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย Not just yet. โอเคไปดูกันดีกว่าบททดสอบอะไรกันที่เยี่ยรันจะเอาให้ ว้าวแหมแต่ก็น่าเสียดายนะ ยังสังกัดยิงกวงอยู่ยิงกวงคงจะแบบไม่ทำงานให้ฉันต่อไม่ต้องไปเป็นหรอกเทียนชูนะ เดี๋ยวตำแหน่งขึ้นมาทัดเทียมกันแล้วมันจะทำงานยากจริงเหรอ My legs are getting sore. What is wrong with this assessment officer? This is a huge occasion and I don't even get a chair. I've dealt with all kinds of people in my time, but never have I been made to stand while I'm waiting for an appointment. Oh, I mean, I think it's fine. That's called being complacent. If you're happy to just accept the way things are, you'll never be able to change anything in the future. เราดู attitude คนได้จากตรงนี้ไหม Come on. That's just... Now you're just being unreasonable. All มันก็ right, ดู you เกือบจะมี two. เหตุผลนะ Let's not get into a คำพูด big เมื่อกี้แต่ argument over this. It's not worth it. ความอดทนมันหายไปไหน Shenwei, that was a bit uncalled for. And Mingbo, cut him some slack. We've all been standing around for a while. It's natural to be getting irritable. อือฮึ Look, how about this? There's no rule saying we're obliged to stand up while we wait, so why don't we borrow some chairs from the guild nearby? Fine. They're not the best quality chairs, to be sure. But under the มันดูเหมือนมีคน circumstances, ที่ it สุด would be โต่ง better ตรง than นี้หนึ่ง nothing. คน It looks like all 3 candidates have arrived. มีคนที่สุดโต่งแบบคนเมื่อกี้หนึ่งคนแล้วก็คนที่ปล่อยแบบปล่อย แล้วก็คนที่อยู่ตรงกลางเจอกันครึ่งทาง We'll meet them formally soon. Before that, let me run you through the assessment process. อือฮึ I've split it into 2 stages: current affairs and planning, and face-to-face interview. In the first stage, candidates are required to submit a manifesto for Liyue's development. In the second stage, we will ask them some questions in person. Writing a manifesto takes time, so I informed them of ก็ this คือมันจะเป็น requirement in advance. ทดสอบข้อเขียน These กั are บ the reports they submitted. สัมภาษณ์สินะ Wow. One of them is really thick. It's also worth mentioning a stipulation I gave them. Whoever is appointed as the new Tianshu will be expected to implement their plan as put forward in their manifesto. Failing the occurrence of some cataclysmic event, they will not be permitted to change their plan. Therefore, these 3 piles of documents in front of us represent where each candidate stands on key policy issues. There's still some time. Have a skim through, get a first impression of what each person's proposing. I'll be waiting off ถ้า to มี the แผนการ side. ที่ชัดเจน Just และ let เขียน me ออก know มา when ได้ you're เยอะ done. มันบ่งบอกว่าเขาเห็นเส้นทางที่ตัวเองจะไปได้ชัดเจนแค่ไหนของ
กรงไหนเป็นกรงหนาสุดเนี่ยนั่งไหมอ่านขอบคุณที่ยืนขึ้นมาอ่านในแผนงานของต้องอ่านว่าเชียนเว่ยใช่ไหมในแผนงานของเชียนเว่ยพูดถึงปัญหาด้านการค้าไว้มากมายถ้ายังมีหลายข้อคิดเห็นที่วิเคราะห์ปัญหาได้อย่างตรงจุดอีกด้วยดูเหมือนเชียนเว่ยจะมีทัศนคติว่ากฎเกณฑ์และผลประโยชน์ควรมากันไม่อาจขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้แผนงานของชื่อเกี่ยวข้องกับกิจการภายในการทูตการตรวจตาและด้านอื่นๆซึ่งเขียนไว้ละเอียดมากดูเหมือนจะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเป็นสำคัญซึ่งเขียนแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆไว้อย่างกระชับและชัดเจนเพราะมันหนามากเลยในแค่ข้อนั้นของชื่อคือของที่หนาที่สุดสินะและหมิงโป้แผนของหมิงโป้นั้นเกี่ยวข้องกับกิจการภายในและความเป็นอยู่ของประชาชนในด้านต่างๆดูเหมือนหมิงโป้จะมีทัศนคติว่าแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนจึงควรเป็นสมบัติของส่วนรวมFinished, huh? What did you think? ถ้าถามว่าในส่วนข้อเขียนใครชนะก็น่าจะเป็นของชื่อหรือเปล่า Everyone took it very serious. แต่ก็ถ้าเทียบกันนะ Of course they ใน did. ส่วนข้อเขียน They have the chance to be picked as the new Tianshu, so you can bet they're putting their best foot forward. And keep in mind, whoever gets in has to execute their plan as written. Nobody wants to have any regrets. ยิ่งไปกว่านั้นถ้าพวกเขาได้ดำรงตำแหน่งก็ต้องทำตามแผนงานที่วางไว้ซึ่งเพราะไม่มีใครอยากสร้างจุดด่างพร้อยไปหรอกแล้วย่าหลานคิดไว้ว่ายังไง That's for me to know and you to find out. We can talk more after the interviews. เราจบพาร์ทสัมภาษณ์ก่อนละกันแล้วค่อยคุยกันอีก We'll ที see the candidates now. Let's do one at a time. Start with Chenwei. เช่นเบยคือคนไหนกันนะเรียนพาเช่นเวยเข้ามา Oh, so you two are the assessment officers, are you? เช่นเวยคือคนที่บ่นเรื่องเก้าอี้ไม่มีที่ให้นั่ง I had assumed that given the great import of this situation, Lady Ningguang would perhaps be assessing us in person. I certainly hadn't imagined I'd be seeing two entirely unfamiliar faces. What do you mean แล้วแบบเฮ้อพี่ช่างกล้าหาญเหลือเกิน เราก็จะไม่พูดก็ได้ว่าเราเป็นใครเราไม่พูดก็ได้ว่าเราเป็นใครส่วนคนข้างๆเราก็ยิ่งไม่มีใครรู้จักเลยและอย่าหาได้รู้จัก I trust you've read through my manifesto. I'd be more than happy to clarify any details you found difficult to grasp. It was written with an expert audience in mind, after all. อยากรู้จังว่าก็มันก็ดีนะที่มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนี้แต่ว่าจะตัวมาเตะอะเราจะยังไม่ตัดสินอะไร Mind your tone, mister. Mind your tone, mister ช่วยระวังปากของนายด้วย Relax. It wasn't intended as a personal slight against anyone in particular. I was simply stating a fact. เราจะยังไม่ตัดสินอะไรมากจากการพูดของเขาอย่างเดียวเราจะพยายามมองมุมอื่นก่อนแล้วกันมาตรฐานการแสดงของนายนี่มันคงไม่ได้เรียนมาจากเจ้าวังวนเมคามันก็มีคนที่ปากดีแต่ทำงานก็ดีเหมือนเจ้าวังวนเมคาเหมือนกัน Cloud Retainer? You know this Adeptus? Oh, yes, I remember now. You must be the traveler that people are constantly talking about. I'm the blonde traveler. With your sterling reputation, you must have a respectable level of erudition. Perhaps you will be able to understand the concepts I have put forward. Although I shouldn't get my hopes up. Oh, is it my turn? อ๋อมิงโป้คือคนนี้ Yes. Please introduce yourself. I'm,
Mingbo. I work in the Ministry of Civil Affairs. อือฮึ I've worked there for 9 years, 5 months, and 3 days. In that time, I've handled 2,347 cases. น้องต่างกับ น้องต่างจากเชนเว่ยมากๆเลย น้องดูเป็นคนที่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมาก I have 12 active cases at the moment. They should be ๆ แต่ดูเป็นคนที่ concluded มีความอดทน in ไอ้จริง 16 ไม่ days. ไม่เรื่องมากขนาดนั้น อือฮึ12 รายการ 16 วัน โอ้ My current work is related to urban planning, and I'm also responsible for auditing the accounts. To be more precise, there are 3 parts to the accounts, namely น้องดูเป็นคนกีกที่ดู ละเอียดยิบย่อย Is it just เกินไปหน่อยไหม or is he not very good at public speaking? ฟังดูมันขัดแย้งกันยังไงชอบคนดิฉันรู้สึกแปลกเองที่ น้องเป็นคนประหม่ากับการพูดต่อหน้าสาธารณช You น know what? Let's leave the self-introduction there and move on to some questions. ช่างมาเถอะ oh, ขอถามเลยแล้วกัน okay. Sorry. มาดูกันแคนดิเดตคนนี้ที่ดูน่าจะ Hello. Not gonna lie, I'm feeling a little nervous. not gonna lie What would you like to know? You're here to assess me, so ask away and I'll answer your questions to the best of my ability. ให้เดา คนนี้อาจจะดูเป็นไปได้มากที่สุด Your manifesto is very wide in its scope, but you don't seem to be personally involved in many of the specific fields. How can you be sure that you have the ability to put your plan into action? แผนงานของนายเกี่ยวข้องกับงานหลากหลายด้าน แต่ดูเหมือนนายจะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนั้นๆมาก่อน และนายรับประกันได้ไหมว่า แผนงานของนายจะใช้ได้จริง ถามได้โหดมากเลย ถึง2 คำถามไม่ถึงอีก2 คนก่อนนั้นนะถึงเราจะไม่ได้เห็นคำถามที่หมายถึงไม่ได้ชัวร์ถามอะไรมาก็เถอะแต่ว่า Very fair question. I completely understand where you're coming from. But I'm confident in my plan. I've visited many different places, talked to lots of people with far more expertise than myself, and my manifesto is the conclusion of these efforts. โอ้ เป็นการกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่เหลือล้น Of course, 2 different problems can be interconnected in very complicated ways, and you might reach 2 very contradictory conclusions depending on which one you're นี่ focusing ไง on. น้องเป็นจุดตรง What กลาง I've จริงๆด้ว tried ย to do is strike a balance. In other words, present an optimal solution to all the problems as a whole. How do you plan to determine whether you are right or wrong about your proposed solution being the optimal one? นั่นน่ะสิ แนวทางการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ใช้อะไรเป็นตัวตัดสินล่ะ อะไรเป็นข้อพิสูจน์ว่านั่นคือ เป็นทางที่แก้ที่ดีที่สุดแล้ว A great question. Well, I'd start by having my colleagues and the secretaries of the Yuehai Pavilion evaluate any proposals before implementation. Post-implementation, it would all come down to the results. อือฮึก็คือทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ตัวเอง เราเลขาของ UI ได้ประเมินไว้หลังดำเนินการทุกอย่างจะอ้างอิงตามผลลัพธ์สุดท้ายเป็นหลัก ก็คือให้ผลลัพธ์เป็นตัวชี้สินะ If it turned out that my judgment was to blame for poor results, I would take responsibility. อืม Nice answer. All right, next question. He seems like a great guy. Everything he said was thoughtful and logical, and he was just a pleasure to listen to. มันดิสเซนขึ้นมาเลยอะ แบบโดนขึ้นมาจาก2 คนนั้นแบบโบใช่ก็งั้นกันแหละเอเธอร์ เราจะพูดตรงตีไหม Here's my take on what we just learned. Mm-hmm. As you saw, Qianwei is highly knowledgeable. He proposes many excellent ideas in his manifesto which effectively target the big issues. But he is very proud and incredibly stubborn.
He doesn't care much about other people's feelings. Mingbo's plan is more thorough and more measured. You can tell he's meticulous in his work, very detail-oriented. But he and Shenwei are otherwise polar opposites. Mingbo is not very articulate and comes across as very timid in conversation. Perfect summary. Paimon couldn't agree more. You're good at this, Yelan. Last but not least, Jur-E. His manifesto is full of pertinent details, his methodology is sound, and his proposals cover a broad range of fields, which is quite a rare feat. The depth he goes into in each and every area means it can only be a product of painstaking work. Plus, he is modest and good at dealing with people. But what really interests me is that many of his views happen to coincide with Uncle Tien's. Having someone like Jur-E take the position would certainly put Uncle Tien's mind at rest. นี่คือจุดสำคัญสินะ หลายๆแนวคิดของเขามันคล้ายกับลุงเทียน ถ้าชื่อได้รับตำแหน่งของลุงเทียนก็น่าจะวางใจได้ Great. มีอย่างอื่นที่จะหักมุมจาก We'll see. ตรงนี้ไหม Let's go back and report to Uncle Tien. Please be mindful of your พอจะเข้าใจเขาเรียกว่าไงทำไม3 คนนี้ถึงถูกเลือกมาได้ แต่ว่า ความต่างกันแบบเห็นได้ชัดที่มันอะไรกันเนี่ย ดูเป็นแคนดิเดตที่ดีได้ แต่ในคนที่ดีที่สุดมันก็ว้าว เอ๊ะสวัสดีครับคุณฟูเรียม วันนี้เราอยู่ในเควสเย่หลาน I see. Then it's more or less as I anticipated. All right, then let me ask this. The ideas in Jur-E's manifesto are very similar to your own. Is there any particular reason behind this? ถ้าไม่ถามตรงแบบนั้นเหมือนแบบจริงๆคือเลือกแค่ชื่ออีขึ้นมาก็คือชนะเลย 2 คนนั้นไม่ต้องออกมาสัมภาษณ์ก็ได้หรือเปล่าใช่เมื่อวานภาษาจีนวันนี้ได้ภาษาอังกฤษเราชอบจากเสียงเขาเรียกอะไรเสียงทีเซอร์กับเดโมที่ Official ปล่อยมาเราฟังมา4 ภาษาแล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษ ชนะขาดมาสำหรับเยหลานแจ็คพอตชับ Oh. Wow. I didn't want to say anything when I gave you the list of candidates, for fear of affecting your judgment. But I can tell you now. Those 3 candidates have all studied under me in the past. It's only natural that they share some similarities with me. อ๋อเคยเป็นลูกศิษย์ But Xianwei went on to focus on his business, and Mingbo has always been occupied with his work at the Ministry of Civil Affairs. Of all of them, Juri was with me for the longest duration. Whoa. So how did you get to know them all, Uncle Tien? Xianwei was referred to me by an old friend. Mingbo came to my attention in the course of my work, and as for Juri, that was pure happenstance. เจอกันโดยบังเอิญก็ไม่แปลกนะ มีคำพูดที่ว่ากันว่า คนที่คล้ายๆกันเลยเหมือนกัน มักจะโดนดึงดูดเข้าหากันด้วยโชคชะตาหรือแม่เหล็กแห่งโชคชะตาอะไรแบบนั้นนะ We first met while fishing. Gradually, as we got to know each other, we started discussing all sorts of topics. Juri came from a poor family, and his parents died when he was very young. But he was a gifted student and a fast learner. He reminded me of a younger version of myself, so I started out giving him a few words of advice when we were out fishing and noticed how quickly he got on. รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวกันมากกว่า มันเห็นตัวเองละสิ Quite. And now, all of a sudden,
He's grown into a mature young man. It's a joy to see, but it also gets one thinking. แต่เสียดายตอนแรกนึกว่าพี่หลานจะเข้าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตไม่ใช่ โดนใช้จ็อบมาให้สัมภาษณ์แทน เพราะลุงเทียนเหนื่อยไม่ไหวแล้ว Growing up, and I am growing old. How time flies. No one can escape the cycle of life. I don't know, Uncle Tian. You still seem in pretty good shape to me. You might have another few years of work left in you, don't you think? ก็จริงนะว่าก็น่าจะยังทำงานต่อไปได้อีกหลายปี แต่ในมุมเราก็รู้สึกว่าการเตรียมหาคนไว้ก่อนที่จะเกิดอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เสียหายนะ Oh, you. There's really no need to console me. Having less energy than I used to isn't such a bad thing. It just means I finally have a good reason to retire and spend my days doing what old men like me should be doing. Going fishing whenever I feel like it. ได้ไปทำอะไรที่เหมือนคนแก่ธรรมดาสักทียังตกปลาอย่างนั้นเหรอ Sounds like you sure love fishing, Uncle Tian. Ooh, there's nothing quite like fishing to pass the time. Ooh, and freshly caught fish, they make the most beautiful fish soup with barely any preparation required. Fresh fish soup. Sounds tasty. ไพมอนโดนตกไปแล้วสุดยอดไปเลย Doesn't it? Also, some time ago, Jury purchased a very special recipe from an old fisherman. When we've been fishing recently, Jury always brings some extra ingredients he prepared in advance. The addition of these makes the soup taste even more wonderful. ถ้าเกิดเขาขึ้นเป็นเทียนชูเลยเนี่ยพวกคุณสองคนก็ยังไปตกปลาด้วยกันเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย That flavor makes for a fond memory. But at my age, who knows how many more chances I have left to taste it again. โอ้อย่าเพิ่งพูดตัดพ้อแบบนั้นสิยังได้กินอีกหลายครั้งแน่นอน Oh, can Paimon come next time too? Paimon really wants to try it. Let's get back to the matter at hand. Uncle Tian, we've reported back. Do you have a verdict? ว่าไงได้ผู้ชนะในใจยัง I appointed you as the assessment officer, and I trust your judgment. Had you not asked me why Jury's ideas were so similar to mine, I was not going to mention my history with any of them. ถ้าเกิดเราไม่ถามก็คือคงไม่เฉลยใช่ไหมว่าสนิทกันขนาดไหน This decision must be guided by what is fair and right. Please disregard all other considerations and make your final decision only after a thorough review of each candidate's talents and capabilities. แต่ก็คือถ้าบอกมาขนาดนี้เราก็มันเป็นการคอนเฟิร์ม ผลสรุปที่เรากำลังจะสรุปต่อไปนี้ Remember, you must be thorough. แต่มันจะมีอะไรที่หักมุมไหมนะ Understood. อ่ะเยหลานเธอ notice something Come on, let's go talk somewhere else. อะไรใช่ไหม Bye bye, Uncle Tian. Look after yourself. อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะโอ้ So it's gonna be Jury, ถ้าเป็นเกนชิน right? มันก็จะต้องไม่มีอะไรที่จบง่ายๆแฮปปี้เอนดิ้งแบบเมื่อกี้ป้ามาเธอ notice อะไร His manifesto was written well, and he's the best speaker. อยากได้ไพมอนภาษาไหนล่ะ แต่ว่าภาษาไหนแล้วมันน้องก็จะยิ่งดูเว้าว Easy. Let's not rush. There's no time limit for this assessment. easy no rush Huh? no rush So, are you gonna give them more tests or something? No, nothing like that. The assessment itself is complete. But let me give you a word of advice. Things are not always as they appear. ทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตาเห็น
The biggest no-no in intelligence work is to only get information from the person of interest themselves. The truth is almost always hidden beneath many layers of deception. You have to get information through many different channels. สมกับเป็น เนื้อข่าวของหญิงกวางดีๆเย่หลานจะบอกว่าเธอได้ข้อมูลอย่างอื่นอะไรมาบ้างอีก For เหรอ example, Wenyuan, Shanghua. โอ้นั่นลุงน้องเธอเหรอ Yes? เฮ้ย ชอบลายเสื้อรูปเต่าอะ Lady Yelan, what are your orders? นี่ใช่คนที่อยู่ในนี่ปะในคลิปเดโม Who are they? Where did they come from? Did they scare you? These two are Wenyuan and Shanghua. They work for me. ทรงเจ๊จัดใช่ไหมดูแบบอารมณ์ เขาเรียกอะไรนะไฮโดรเกิร์ลกับไฮโดรไม่ใช่เดี๋ยวกูไฮโดรวูแมนกับไฮโดรแมนของเหมือนตอนที่อยู่กับอายาโตะเลยอายาโตะก็มีนินจาเย่หลานก็มีเขาเรียกอะไรจะเรียกว่าแก๊งนักเลงก็ไม่ใช่ นี่เป็นแก๊งมาเฟียลีเย่หรือเปล่าสองคนนี้คือเว่นหยวนกับช่างหัวAs my trusted assistants, they are always standing guard nearby. They also perform various assignments as required. Shanghua is a business expert who gets his information by trading. Wenyuan relies on word of mouth. And there's also Upei, who's not here right now. ตอนนี้มีคนหนึ่งคืออูเปไม่อยู่ That meathead must have been out there on sea surveillance for some time now. Is he all right? I seem to remember that he can't swim. เจ้านั่นเฝ้าเดี๋ยวนะ เจ้านั่นเฝ้าจับตาดูอยู่กลางทะเลมานานสักพักหนึ่งแล้วจะไม่เป็นเลยเหรอจำได้เขาว่าไอ้นะไม่เป็นไม่ถึงอูเปเหรอ Nothing can take that guy down. Certainly not a little wind and waves. พวกนายคุยภาษาอะไรกันอยู่มันคือภาษาก็ความลับเหรอ Shanghua, visit all the commerce guilds and look into Qianwei's background. ซิงคิวแต่โต Wenyuan, แล้ว go เฮ้ย to แต่ the เราก็ Ministry อยา of กรู้ Civil ว่า Affairs and look through Mingbo's ซิงคิว work. ก็น่าจะโตไปไม่ต่างกันหรอก ไม่ถึงน่าจะโตไปเป็นคนเจ้าเล่ห์ไม่ต่างกัน พวกไฮโดรวิชั่นน่ะ มันเชื่อใจไม่ได้ เว้นบาปาร่าไปคนหนึ่งก็แล้วกัน Yes, ma'am. So what about Juri? Jur-E. Well, obviously, as the most promising candidate, we will be investigating him ourselves. Let's go to the docks first. Lots of people passing through there. You can find out all kinds of things. โอ้เรากำลังจะเล่นบทนักสืบละ If we're looking for information, why don't we try talking to Bulai, the owner of Wanyu Boutique? He does business at the North Wharf. Maybe he has some news for us. That's actually not a bad idea. Let's go and ask him. Yes, mommy. Let's go. รู้หน้าไม่รู้ใจไปหาโปรลาที่ท่าเรือเหนือ เหนือไหนเหนือไกลไหมไม่ไกล กระตุกพี่โหลดอะไรพี่โหลดผีเหรอที่นี่ไม่มีผีที่นี่ดีเย่ What's Bulai doing here today? Look, your asking price for this batch is just too high. I can't buy in at this price. How am I supposed to turn a profit? Come on, hear me out. I'm telling you, this is the single best batch of Sunsetias ever. You won't find anyone who disputes that. I accidentally dropped one into a well, and even the water turned sweet. โอเคทำไมมันเวอร์ขนาดนั้น คือฉันทำเผลอมัน ฉันเผลอทำหล่นลงไปในบ่อน้ำหนึ่งลูกนะแล้วนั้นทั้งบอกว่ามีรสชาติหวานเลยนั่นขันทัศกรหรือซันเซเทียกันแน่ Even so... All right. I'll let you in on a little secret. The boss of Second Life also wants to buy from me, but I haven't responded yet. เป็นพ่อค้าพเนจรที่มั่นใจในคุณภาพสินค้าของตัวเองจัง
รือเขากำลัง If you won't take him, ขาย I'll แบบ just have เชิง to รุก partner with them instead. And neither of us wants that. Okay, well, when you put it that way, I'll accept your asking price. I'll take all your stock. Don't sell a single one to Second Life. บัวลายนายเป็นเฒ่าแก่ที่ดูนายควรจะใจเย็นกว่านี้นะบัวลาย Oh, what are you doing here? And to be clear, these Sunsetias are mine. I got to them first. Don't get ไปเลย any ไปเลย ideas. เราไม่ได้ต้องการซันเซ็ตเคอยู่แล้ว เพราะว่าในกระเป๋าเรามีอยู่เพียบ Actually, we want to ask you about a guy called Juri. Have you heard of him before? Juri? Yes, he's quite well known. I've heard a story about him. They say he was born into poverty. His parents died when he was young, and he was treated cruelly by the local community. One of his neighbors was terribly rude to him all the time, but Juri never retaliated. And when his neighbor went bankrupt, he even helped support the family. bankrupt ล้มละลายทำไมดูเป็นคาแรคเตอร์ที่เพอร์เฟกขนาดนั้น He ทำไมถึง returned cruelty with kindness, เป็นคนดีจัง injustice with peace offerings. A gentleman of talent and character, and oh, how did I not notice him sooner? In fact, maybe I'm not too late. If I could hire him to be the brand ambassador for Wanyo Boutique. เป็นแบรนด์ ambassador เหรอ what Oh, he sounds like a decent man. We can finally breathe a sigh of relief. ใจเย็นไพมอนมันจะเป็นคาแรคเตอร์ที่มีมิติบางเกินไป มันต้องมีอีกมุมสิ Why are you asking about him anyway? เราก็อยากจะเชื่อนะว่ามีคนดี You แบบนั้นจ aren't ริง looking for a brand ambassador too, are you? ๆแต่มันจะไม่สนุกเลยสิถ้ามันเป็นเควสแบบนั้น Well then, in that case, the higher bidder takes the... Ah, that's Juri right over there. Why don't we go and talk to him? ทำไมเราจะต้องมาแข่งกันแย่งตัว Where? It's him, all right. Looks like he's chatting with Linlong. Come on, let's follow them and listen in. Try not to let him see you. We want this information to be as truthful as possible. ใช่สิเธอทำได้เธอล่องหนได้ข้างๆนักเดินทางใช่ลาเวนเดอร์เมลอนบินได้ใช่ไหมใช่แต่นี้ไปไพมอนไม่ใช่ไพมอนนี่คือลาเวนมอนบินได้ I'll just go and fetch an employment contract. And hey, don't try and cut me out of this. Hey! เดี๋ยวใจด้วยถ้าเกิดเขาเป็นของดีจริงเราจะฮุบไว้คนเดียวลาก่อนโบไลขอบคุณที่ให้ข้อมูล Let's walk and talk. เอาล่ะภารกิจสตีฟแล้วเหรอ So, you're looking to buy a wineware set? Oh, now I can see that you're a connoisseur, so I won't bother trying to con you. I trust you understand our shop quite well? โคตรไม่เด่นโคตรเนียน The truth is, an old friend of mine who likes to have a drink now and then. He fancies himself as a man of culture, but doesn't care for needless extravagance. So I thought I might buy him a set of high-quality fakes. How very thoughtful of you. Leave it to me then. Come and collect it at Shigu Antiques whenever is convenient. เจ้าของร้านของโบราณชิกัวเดี๋ยว Thank you very much, Miss Linlong. It's my Kapalang pleasure, system. Mr. Juri. These days, it's quite rare for someone of your standing to still keep up with their old friends. It's nice to see. I'll be sure to pick out a good set for you. You can count on me. นายมีตาหลังเหรอได้สัมผัสเราได้ยังไง สัมผัสที่6จริงเนียนขนาดนี้รู้ได้ไง Juri seems to get along really well with everyone. Are you satisfied now, Yelan? Seems like everyone thinks Juri's a great guy.
ถ้าเราตอบจากมุมนี้ก็เราจะตอบแทนละกันว่าเย่หลานยังคงวางใจไม่ได้เธอน่าจะสืบไปทะลุถึงเสื้อชั้นในของชื่ออีเลย We shouldn't jump to conclusions just yet. Let's go check out the wharf where he usually goes fishing. จริงๆมันก็อาจจะมีคนที่ดีแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆนะเย่หลาน Do we have to? อ่ะไปก็ไป ยังไงมันก็เป็นตำแหน่งสำคัญอาจจะปล่อยให้คน Just trying to dig up some dirt on Juri because you want to be Tianshu yourself, are you? ไพ่ว่าเหมือนพูดแทงใจดำเย่หลานอะแต่เย่หลานแค่พูดแซวไม่ได้อยากเป็นจริงหรอกจริง Maybe I am. Maybe I'm not. But hey, if I do become Tianshu, I'll look out for you guys. yes yes no You'll be able to try all the finest food for free. How does that sound? เคนี่มันติดสินบนถึงตอนนั้นฉันจะเลี้ยงของอร่อยๆเลย เป็นไงล่ะไพมอนโดนตกไปแล้วแน่ๆเลย ไม่นะไพมอนแต่ลงคนมานะ Well, come on! Off to the South Wharf we go! ไพมอนเธอเดินซื้อง่ายเกินไปแล้ว เมื่อกี้ยังเชียร์ชื่ออีอยู่เลย แต่ตอนนี้เธอเชียร์เยอะหลานเราจะเชื่อในเซนส์ของเกียร์หลานก็ได้ว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น Boring. กระตุกอะไรหลุดผีเหรอ จริงๆตอนนี้เราปวดเราอยากไปเข้าห้องน้ำมากเลย The wharf is as busy as ever. เรากินชามะนาวมาเยอะเกินไปเราอยากไปเข้าห้องน้ำให้ตายเถอะ I hear the anglers here sometimes sell their fish to the nearby fishmongers. Let's see what Uncle Soon has to say. เราอย่าเพิ่งไปเราขอไปห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม เรากลับมาตายเถอะไม่นะไม่น่ากินชามะนาวเยอะเกินไปเลยโอ้ เรากลับมาแล้วเรากลับมาจากไอดอลมีตติ้งแล้วสวัสดีนะโอ้ลุงซันไหนเล่าเรื่องเขาวตกปลาให้เราฟังหน่อย Welcome. What would you like to buy today? เราไม่ได้จะมาซื้ออะไรเราอยากจะมาถามเรื่องคนคนหนึ่งกับคุณหน่อยอยากซื้อข่าวจากคุณหน่อยโอ้ my god Sorry to interrupt. We're actually members of the Liyue Anglers Association, and we just wanted to ask a few questions about someone. ฮะ real anger โอ้ทำจริงเราต้องโกหกขนาดนี้เลยเหรอเย่หลาน We've heard about this young man called Juri, who's supposed to be a fantastic fisherman. Just wondering if you happen to have heard of him? A fantastic
fantastic fish มัง oh my god Whoa! Yelan made up a whole fake identity without batting an eyelid. เขากำลังจะโป้แตกเพราะเธอไพมอน Ah, yes, Jury. He's been making quite a name for himself recently. I've got some friends who travel all over the place, and they tell me everywhere they go they meet someone who's heard of him. โอ้มีชื่อเสียงดังมาก ช่วงนี้เขาดังมากเลยขนาดเพื่อนของฉันที่เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ยังรู้จักเขา มันไปทั่วขนาดนั้นนะมันไปทั่วขนาดนั้น Apparently, he had a rather tough time growing up. Had to work several jobs alongside his studies to make ends meet. How does that saying go? What doesn't kill you makes you stronger. Well, if there's anything to that logic, he's sure to be phenomenally successful one day. โอเค Yeah, we think so too. But I'm afraid your Anglers Association might be in for a disappointment. Oh? Why's that? He's good at a lot of things, but fishing isn't one of them. He fishes at the wharf and sells what he catches to me on occasion. อ้าวเก่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องตกปลาแต่เขาชอบตกปลามันหมายความว่ายังไงกัน His catches are always mediocre. Not terrible, but equally nothing to write home about. If you're looking to recruit some new members, though, I do know a few top anglers I could put you in touch with. แต่เทียนชูที่ดีก็ไม่จำเป็นต้องตกปลาดีหรือเปล่านะ That sounds fantastic. I've got a couple of other things to attend to right ว่าทำไม now, มันดู though, so ไม่สอด why คล้องกับ don't ข้อมูล I ที่เรา come ได้ back รับมา some other time and we can chat over a drink? หรือว่าเขาจะใช้การตกปลานี้เข้าหาลุงเทียน Sure thing. See you. Everywhere they go, they meet someone who's heard of him. Come on, let's keep asking around. น่าแปลกใจ Here to buy some fish? It's 300 for one or 3 for 1,000. เอ้ย โอ้ยงั้นเราซื้อ1 ตัว 3 ครั้งแล้วกัน You better hurry. When they're gone, they're gone. Hello, we're from the Society for Fish Price Research. We'd just like to ask a few questions. for fish price research oh my god what the fuck Wow, she switched identity again. Society for Fish Price Research? I haven't done anything illegal. Stay out of my business. ตัดคำว่า fish ออกไปแล้วเดี๋ยวแค่ price research แกก็น่าจะ มันเป็นกลยุทธ์การตั้งราคาในของนายกัน Please, don't worry. We're just here to conduct a simple survey. We've heard about a certain Jur-E who's been selling fresh fish at low prices in this area recently. Do you know anything about this? So this isn't about me. You should have said something, you know. I know the guy. I can tell you what I know. I haven't heard anything about him selling fresh fish at low prices, but it wouldn't surprise me if it was him. อ้าวทำไมกัน Oh? Why is that? Because he's so poor. His parents died when he was very young, and his alcoholic father still owed a huge amount of debt. No one wanted anything to do with him. He was still a kid when he first came to the wharf. His clothes were ragged, and he had a bandage wrapped around his head. And he managed to survive, thanks to Uncle Tien, who gave him some food. But still to this day, he doesn't have a lot of mora to his name. I mean, he can afford to eat and everything, but you'll often see him haggling with others over just a few mora. So, I wouldn't be surprised to find out he's been selling a few fish. It's not like he catches much anyway, so it's not going to affect my business. Don't tell him I said that. You'd rather he didn't know? Well, I spoke to him once briefly, and I just had a feeling that he really cares what other people think of him. I think he has pretty low self-esteem, but hey, it's hardly my place to say anything. What he's achieved already puts most people to shame. And nobody's perfect. I just wouldn't want to upset him. That's all.
นี่มัน อย่าละเราได้ยินถึงขนาดนี้แล้วเราควรจะทำยังไงต่อดี I see. Well, thank you for sharing that with us. Not a problem. And just for the record, there's absolutely nothing wrong with the price of my fish. The more times you say it, the less convincing it becomes. ย้ำจริงๆเลยนะราคาปลา3 ตัว1,000 เนี่ยยุติเลยไปปรับราคามาใหม่ดีนี้ Doesn't have a lot of mora to his name. Okay, let's keep going. Hey, it's you guys! Wait, what's the phrase? Oh yeah, honored to meet you. ฮะวัดดีตุกู What brings you to me? เธอไปเรียนรู้ประโยคนั้นมาจากไหน The truth is, we are but newcomers to this territory. We heard tell of a great martial artist, Master Dugu, who knows everything there is to ทำไมน้อง know. มีมาเที่ยวอาร์ติส Hence, อยู่บน we ไตเติ้ล sought เน you มด้วย out to ask for your guidance. โอ้ Really? People said I know everything there is to know? But of course, we also heard that Master Dugu is a kind and virtuous swordsman who never turns away anyone who comes with questions. Great! So what do you wish to know? Nothing happens on this street that I don't know about. น้องดูเป็นคนที่โดนยกยอปอปันง่ายจัง ขี้ยอสินะ บ้ายอทำไมเขาเรียกว่าบ้ายอ Now she's lying to a kid. ยีนี่มันร้ายเราจะปล่อยเยลันไว้ไม่ได้ แต่ตู้กูก็ดูมีความสุขมากนะ ถือซะว่าเป็นการโกหกสีขาวแล้วกัน โกหกสีขาวคืออะไรเอเธอร์ So, Master Dugu, have you heard of one by the name of Jur-E? ไม่ทราบว่าท่านคือฉันรู้จักชื่ออีไหม Sure have. You mean that guy that all the grown-ups are talking about these days? I've heard many tales of jury. For example, เป็นเรื่องเล่าเหรอ I can't remember. Probably because it's nothing that important. I prefer stories about sword-fighting heroes. Oh, I can completely understand that. Then let me ask you this. Do you remember roughly when the grown-ups started talking about Jur-E? Oh yeah, I know that. It was about 2 or 3 months ago. 2-3 เดือนก่อน Before that, people always used to talk about jury in a kind of nasty tone of voice. But 2 or 3 months ago, suddenly everyone started to like him. แต่เรื่องราวมันดูเศร้ามานาน แต่มันเพิ่งเริ่มโด่งดังมาช่วง 2-3 เดือนก่อนหรอก Sometimes he gives me candies, so I'm glad that people are starting to like him now. Just as I thought. Huh? What do you mean? เขาแต่งเรื่องให้ตัวเองไอ้นี่ปะเพื่อวางตำแหน่งเทียนชูเหรอ I mean, just as I thought, Master Dugu is indeed as kind and virtuous as the legends claim. อ่ะ I'm not that great. Oh yeah, one other thing. These days, there's a lot of people I've never seen before talking about jury stories in the street. They seem like nice people. Oh, definitely. Great! So next time I see them, I'll say hi. And I guess I can share some of my candies with them too. Certainly. You can also tell my friend in Yenshang Tea House about what they're up to. I'm sure my friend would also like to say hi to them. Oh my god เธอสามารถบอกความเคลื่อนไหวของพวกเขากับเพื่อนของฉันที่โรงน้ำชายังฉางได้นะ เพื่อนของฉันจะดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเลย Thank you, ma'am. You're welcome. Well then, fare thee well, Master Dugu. Very well what Until we meet again. เข้ากันได้เป็น Any of ปีเป็น that คุยเลยนะ sound strange to you? พอจะจับได้บ้างแล้ว แต่ยังสับสนอยู่เลย Strange? What was strange about it? Juyi seems to have a great reputation. Uncle Soon and Uncle Gas spoke highly of him, and Dugu Shuo seems to like him too.
True. But the issue is, where did his sudden celebrity come from? It almost seems too good to be true. Sudden? Too good to be true? ใช่มันดีเกินไปที่จะเป็นเรื่องจริง So he returns cruelty with kindness and had to work to support his studies. These are the kinds of things that make someone well known in their hometown. But Uncle Soon said even his friends who travel far and wide hear about him wherever they go. ทั้งนี้เขา That's ถู a ก little เป็น over the top, if you ask me. ใช่ Do you remember what Dugu Shuo said about Jur-E's stories? Clearly they left him with a good impression of the guy. But beyond that, he wasn't interested in the details. That's the reaction I would expect from any normal person. Plus, there's the fact that all this praise of Jur-E has only been happening within the last 2 or 3 months. His childhood, his studies, the thing with his neighbor. None of these are recent events. So why are these stories only going around now? When you put it like that, it is kinda strange. Of course, if that's all there was to it, I wouldn't look into it any further. Jur-E was born into a poor family. Paying people to get his stories out there is within the rules of the game as far as I'm concerned. The problem is, do you remember what Uncle Gao said about him? He's stayed poor his whole life. Everything he's earned he's either spent on studying, traveling, or paying off debts. I don't think he has the mora to pay for a publicity campaign. ใช่ มันดูขัดแย้งกัน ต้องเรียนต้องทำต้องเรียนต้องใช้หนี่แต่ว่าก็ยังเดินทางท่องเที่ยวไปนู่นนี่นั่นได้ มันอาจจะหมายความว่ามีคนคอยช่วยเขาอยู่หรือเขาอาจทำงานให้ใครอยู่ก็เป็นได้ Right. And that changes everything. It could mean a powerful faction is trying to gain influence over the Liu at Xixing. That's the worst case scenario. But all too often, the most pessimistic speculation turns out to be closest to the truth. Someone's trying to gain influence over the Qixing? That sounds serious. What should we do? Even if we asked Juri about it, surely there's no way he'd admit it. First, we need to find out who's supporting him. Don't worry, I've got a plan. Remember the current affairs and planning stage of the assessment? Since the successful candidate is duty-bound to implement their plan after taking office, their manifesto tells us their stance on key issues. Whoever is secretly helping Jur-E must be seeking to benefit from his actions after his appointment. So, we should be able to find some hints in Jur-E's manifesto on who we're dealing งั้น with. เราก็จะกลับไปดูข้อเขียนที่เขาส่งมาสินะ Come on, let's get back to Yenshang Tea House. ว่าสงสัยรอบนี้เราควรจะจบที่ไม่ได้แคนดิเดตสักคนแน่ๆเลย หรือไม่อย่างที่ดีสุดๆอาจจะต้องเป็นน้องมิงโบที่เธอจะขึ้นเองไม่ใช่ ไม่ได้จะเข้าเควสพาร์ทอยู่เดี๋ยวนี้รบกวนรอสักครู่ได้ไหมพอดีฉันกำลังยุ่งอยู่ทำอะไรอยู่เบอร์เราไม่ว่างนึกว่าท่านสมมีแล้วว่างก็มาช่วยฉันดูหน่อยสิว่าจะโน้มน้าวสายจงหรือยังไงให้เขายอมเอาหินโบราณก้อนนั้นออกมาไม่หินโบราณก้อนไหนไม่เอาจะไปหายะหลานถ้ามาเล่าเรื่องตามปกติจงหลีก็แวะมาที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองถ้าไม่มีอะไรถ้าเราว่างเราก็จะกลับมาฟังบ่อยๆเลย ไม่น่าเดินมาทางนี้เลยติดคาสิโนได้ป่ะเอ้ย
ฮะแต่มีบางรายละเอียดที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นมีคนเคยค้นคว้าว่าฝีมือของราชาหินนั้นไม่ค่อยดีนะซึ่งแกสลับผลงานออกมาได้ไม่ค่อยสวยมันก็เลยเป็นอึ่งอ่างตัวอ้วนกลมสินะโอ้ชึบดูอย่างสายจงหลีนี่สิภายนอกดูสง่ามีราศีแต่ข้างในกลับไม่มีความโรแมนติกเอาซะเลยจริงๆก็ไม่อยากให้เล่าบิดเบือนสินะฉันรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยเขาแค่จะบอกแล้วอะไรนั้นไม่ถูกต้องจริงๆเรามีอยู่หลายก้อนนะแต่เราให้ส่งส่ง NPC Quest ไปหมดแล้วมันขัดจังหวะยอมปล่อยหินก้อนนี้ออกไปก็เหมือนจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวของสายเทียนนั้นมีข้อบกพร่องโอเคมันคือพัด พัดในคัสซีนเควสจงหลีโอ้ให้เราเอาหินไปแลกกับพัดเหรอก็มันมีค่าทั้งสองแล้วทำไมเราจะแลกกันไม่ได้มันเป็นการลดค่าทั้งสองยังไงกันนะสรุปเราได้ฟรีเหรอให้เราได้จริงๆเหรอไม่จงหลีในเราเอาของฟรีนี่สวัสดีคนว่างงานไม่ใช่เราไม่ได้ว่างงานแต่ว่าวันนี้วันหยุดงั้นก็นับว่าวันนี้ว่างอะสิว่างคุณโจหลีไปแคสซึมมาใช่ไหมแล้วก็ที่ช่วยทุกคนไว้ด้วยขอบคุณนะเวลาผันเปลี่ยนเขาเองก็ซื่อตรงขึ้นมาบ้างแล้วสินะ
แล้วทำไมคุณถึงไปที่แคสซึมได้ล่ะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่การปฏิเสธนี่เป็นการถามสวนคืนเพื่อให้คิดว่า เพื่อเป็นการปกปิดคำตอบนี่ มีเรื่องแบบนี้ได้วยเหรอฉันเองก็เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก ไพมอนได้ทำให้ราชาที่ราชาแห่งพันธสัญญาเผยความจริงที่ไม่อาจเผยออกมาได้หรอก เป็นการบอกไกลๆว่าไปคิดเอาเอง เราจะไม่ตอบว่าจริงหรือไม่จริง แกล้งงูนี่เป็นอะไรกัน พัดเมื่อครู่นี้คุณภาพไม่เลยจริงๆเลยนะ เปลี่ยนเรื่องซะงั้น จงหลี ฉันก็แค่คนว่างการเดินทางไปทั่วทุกทิศ เมื่อคืนมีสงครามตุ่มตามเลยตอนที่ทำกระชาได้ออกก็เลยหายไปเลยนะโอ้ จะไม่บอกว่าเราได้อะไร แต่เราได้ห้าดาวมา2 ตัว นี่คือผลกระชาที่เราได้ ฉันก็แค่คนว่างการเดินทางไปทั่วทุกทิศถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หากได้พบเจออะไรระหว่างทาง นั่นก็ถือว่าเป็นโชคชะตาคำขอบคุณหาได้จำเป็นไม่คงต้องพูดว่าโลกากว้างใหญ่เช่นนี้ ยิ่งออกไปเจอสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้หัวนึกถึงเรื่องเก่าๆได้มากขึ้นเท่านั้น คิดถึงอดีตมากเลยเหรอ ไม่หรอกตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์นั้นมีชีวิตอยู่เพื่อปัจจุบันเท่านั้นอดีตอะไรนั่นไม่จำเป็นอีกต่อไปมังกรแบกว่ายสู่เมฆาหงเหินตะลุยทั่วฟ้าดินใจทะยานสูงส่งยาวไกลกว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขตก็ใช่จะไร้เหตุผลซะทีเดียวเนื้อใต้ออกตกที่ใดเราจะไม่น่าถ้ามาเป็นกรแบบนี้ ที่ใดเราจะไม่น่าพึงใจภูผาทาราในโลกล่าล้วนแล้วแต่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้นต่อไปหากมีเวลาคงต้องออกไปเดินท่องโลกกว้างให้มากกว่านี้ไม่ไงแล้วก็ไม่เฉลยเราให้กลับไปดูในอาคายเรา เนี่ยนั่นนี่ก็สงครามเหรอ เพื่อนก็แค่ไม่บอก Jur-E's manifesto covers a huge range of topics. Looking for details that don't add up will be like trying to find a needle in a haystack. ทุกคนกำลังพยายามให้เราโฟกัสกับเควสเมื่อคืน แต่ไงเราก็จะไม่เฉลยดี ไปดูเอง I'll divide the reports into 2 piles. You take one, I'll take the other. When we're finished, we'll put our heads together. โหนี่ขนาดแบ่งกันแล้วใช่ไหมเนี่ยได้โอเคเยลัน Officially, the assessment is already over, and I'll be expected to announce the results before long. So we have to get to the bottom of this as quickly as we can. นี่มันใกล้เดดไลน์การประกาศผลแล้วนี่นะได้เยลัน Whatever else Uncle Tian might think of Jur-E, the fact remains that he's one of his favorite students. Any evidence he's left is not going to be immediately obvious. We'll have to look carefully and think critically. แล้วคุณจะคุยกับเยลันก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ Even though Yelan took half, this is still a lot to get through. ไพมอนเราแบ่งกันคนละครึ่งไหมล่ะ Well, อ่านบททะเลอ่านบทหินอ่านบทถนน เพราะผลกระทบจากปัจจัยต่างๆส่งผลให้ในหลายปีมานี้ขึ้นลมทะเลทวีความรุนแรงขึ้นแนะนำให้จัดตั้งหน่วยลาดตระเวนพิเศษเพื่อรับมือกับอสูรทะเลต่างๆโดยกองเรือแบ่งเป็นดังนี้อธิบายงานต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันทางทะเลไว้อย่างชัดเจนขอคุยกับเยลันก่อนได้ไหมไม่ได้มีคำกล่าวพื้นบ้านมากมายที่กล่าวว่าราชาได้ประทานสมบัติไว้บนภูเขาลิเย่แต่เพราะการขุดเจาะเช็ดซึ่งพบอุปสรรคงานส่วนใหญ่จึงหยุดชะงักตามไปด้วยเหล่าคนงานของ Black Cliff Forest หยุดพักอยู่แถว Golden House มานานแล้ว
หากมีงานที่เหมาะสมสามารถให้พวกเขาทำก่อนได้ก็เป็นงานเกี่ยวกับการขุดแร่ก่อสร้างอุโมงค์สำรวจโบราณสถานไม่อย่างชัดเจนและส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องถนนหมอกคงสโตนฟอเรสต์แล้วก็ชิงยุนพีคเป็นภูเขาสูงชันซึ่งเดินทางไม่ค่อยสะดวกระหว่างยอดเขาถูกเชื่อมด้วยสะพานแขวนเท่านั้นนอกจากจะอันตรายสำหรับคนเดินแล้วยังขนส่งสินค้าได้ลำบากอีกด้วยแต่ที่นี่เต็มไปด้วยสมุนไพรและหินแร่หากสร้างถนนรอบแนวภูเขาได้ย่อมเป็นเรื่องดีสำหรับทุกฝ่ายเป็นเรื่องคมนาคมสะพานกับถนนไม่อ่านแล้วเหรอ Oh, this reading is giving Paimon a headache. มันดูเป็นแผนการบริหารจัดการบ้านเมืองปกติเลยนะ Let's take a break. Looks like I'm the first one back, as usual. Oh, hey! It's one of Yelan's little helpers, Shanghua! If you're back, that means you finished investigating Tianwei, right? You betcha. I visited all the commerce guilds and gathered a wealth of information. Every time they asked me to leave, but I always had another trick up my sleeve. ระหว่างนั้นถูกเงินนับครั้งไม่ถ้วนแต่ยังดีที่ฉันมีฝีมือพอตัวไม่ใช่ว่าถูกอันนี้เหรอถูกสงสัยเหรอ Don't drag this out. Just tell us your findings. บอกมาว่าได้อะไร Yes, บ้าง Lady Yelan. To summarize my findings, most people who've had interactions with Tianwei will start out complaining about how proud and arrogant he is, but then go on to give a generally positive appraisal of him. นี่ไงเราเริ่มจะรู้สึกเลยแล้วว่า นี่คือพล็อตทวิสต์ของ บทเย่หลาน The young master of the Feiyun Commerce Guild said that Tianwei appears arrogant, but he's very scrupulous in the way he works. Once he signs a contract with somebody, he treats them fairly regardless of their background. Who'd have thought? Is it possible that his reputation is fake? Is there any way you can check the accounts of the businesses under his name? เต้าข่าวนั่นคือเต้าข่าวขึ้นมาหรือเปล่าหมายถึงข่าวนั้นเป็นข่าวท้องที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า ตรวจสอบได้ไหมว่าบัญชีทรัพย์สินที่อยู่ที่ชื่อเขาอะ In theory, that should be very difficult, but here's the thing. I asked around and found out that almost all of Tianwei's accounts are open to the public. ก็ดูคนเปิดเผยที่นี่ Where he buys from and sells to should be confidential business information, but he doesn't seem interested in protecting it at all. มันเป็นเรื่องที่ดีไหมนะ Tianwei often sees business opportunities that others don't, but once he's made enough mora off of it, it's like he gets sick of it and releases all of his trade secrets. It's like he wants people to know that they still can't beat him, even if he shares all of his secrets. The fact that someone like that can still make mora is pretty infuriating when you think about it. เห็นไหมนี่แหละถึงชิดเลยจะปากร้ายแต่เราก็มองว่าเขามีอย่างอื่นที่ What a strange guy. ปากดีทำงานดีเหมือนเจ้าวังบนเมฆา Business to make mora, but instead เอามันนะสิ To validate his theories. No wonder his manifesto contains so many insights. It's all the result of his first-hand experimentation. วันนั้นบอกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังได้แท้เย่แต่วันที่กดกระชามันเป็นวันที่เราหลังจากลงไลฟ์ของใครใช่ไหมเราบอกแล้วว่าเราจะเดี๋ยวเราคงต้องย้อนกลับไปดูว่าเราได้บอกไว้ไหมว่าเราจะมาบอกผลกระชาเพราะว่าตอนเราก็เปิดมาก็กดกระชาเลยก็คิดว่าน่าจะอยู่ดูแต่ของใครเดี๋ยวเย็นนี้จะมาเล่าอีกทีว่าไปลงเอลิเซเลียมเป็นยังไงมาบ้างเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้กับฮงไคอันนั้นคือที่เราถ้าจำไม่ผิดอันนั้นคือที่เราติดค้างไว้ไม่ใช่หรอว่าเราจะบอกว่าไปลงมาแล้วเป็นยังไงบ้างซุกอยู่ในเกนชินเหมือนกันเสียงจีนภาษาอังกฤษสักกว่า
ยังไงเราก็คงได้เล่นแค่เสียงญี่ปุ่นแล้วมั้งเนี่ยแต่สำหรับเสียงเย่หลานอะเราว่าถ้าเราให้เราแรงกิ้งส่วนตัวนะเราชอบเสียงอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นส่วนจีนกับเกาหลีพอๆกันที่เสียงอังกฤษนะแบบอังกฤษมันแบบโอ้รู้สึกสำหรับเรารู้สึกว่าเสียงเย่หลานภาษาอังกฤษอะมันน่าฟังขึ้นมาแบบว้าวแต่เควสที่เล่นเนื้อเรื่องมาก่อนเราเห็นว่ามันอยู่ในเควสลีเย่แล้วก็มีคนลีเย่ตั้ง3 คนแล้วก็เลยอ่ะเล่นเสียงจีนไปก่อนแต่เสียงจีนนะเราชอบของเซียวเป็นหลักอยู่แล้วก็เลยโอเคไปกับเสียงคุณคินเซนนี่แหละ แต่เสียงของเย่หลานกับเยี่ยนเฟยก็ไม่แย่ของจีนก็เลยเล่นเสียงจีนไปก่อนแต่เควสนี้เป็นเควสของเย่หลานก็เลยไปอังกฤษเพราะอยากฟังอังกฤษมานานละญี่ปุ่นโอลีมันต้องโหลดไอ้นี่ใช่ไหมไฟล์เสียงแบบน้ำหนักซึ่งมันจะกินพื้นที่อันนี้เราเข้าใจได้โอนะ I'm back. Huh? How come you're here? ว่ามาไปสืบเรื่องมิงโบใช่ไหมคนนี้ Why do you think? Obviously, because I possess superior skills and am always one step ahead of the competition. Well, when you're the competition, at least. รีบเอาข้อมูลมารวมกันแล้ว Whatever. I'm not getting into an argument with you. If I hadn't had something else to take care of on the way, I would have been back long before you. ทำไมเรารู้สึกว่ามันจะมีไม่พูดแล้วกัน I have finished investigating Mingbwa. Well, we're all ears. The Ministry of Civil Affairs says that Mingbwa struggles to get his words out when he gets nervous, especially when he's chatting with strangers. ทางฝ่ายกิจการทั่วไปแปลว่าเวลามิงโบ เวลามิงเดี๋ยวนะ เวลามิงโบกังวลใจจะพูดจาตะกุกตะกักโดยเฉพาะเวลาคุยกับคนแปลกหน้า But after a few days of getting to know him, you can pretty much have a normal conversation with him. On the whole, the feedback from the Ministry of Civil Affairs was very positive. He always considers the things that everyone else overlooks. ก็คือถ้าเกิดรู้จักกันปกติแล้วน้องก็จะไม่ประมาทมาตอนที่เราสัมภาษณ์แล้วก็มักคำนึงถึงปัญหาที่คนอื่นมองข้ามได้เสมอ In your opinion, was the Ministry of Civil Affairs appraisal of Mingbwa at all exaggerated? แล้วคิดว่าไงเป็นเรื่องจริงแค่ไหน I don't believe so. Mingbwa is someone who has slowly but surely earned the reputation he has today. According to Miss Yu, the ministry often gets Mingbwa to take a final look at projects before they're implemented. People feel much more confident in something if it has his stamp of approval. ก็คือเป็นคน QC งานด้วยเห็นไหมแล้วก็ถึง3 คนนั้นในตอนทดสอบจะดูแบบชื่ออะไรนะชื่ออีจะดูสแตนด์เอาท์มามากๆแต่เราคิดว่าถ้าเกิดคุณเชียนเลือกมา3 คนนั้นแล้วมันก็จะต้องแบบเฉือนเนื้อเฉือนคมกันพอสมควร Oh, and also, there was once someone in the ministry who was lying and cheating to try to advance their career. Mingbwa gave them the scolding of a lifetime. Apparently, he can be terrifying when he loses his temper. I haven't seen it for myself, though. Lost the temper. Whoa, that's hard to imagine. ใช่ไหมเขาดูเป็นคนตะมุตะมีอบอุ่น Like I said before, things are not always as they appear. เป็นไปอย่างนั้นแหละสิ่งที่ตาเห็นใช่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเสมอ So that's what you meant by that. Paimon's starting to get it now. Thank you both. You're free to go now. โอเคขอบคุณทั้ง2 คนเอาล่ะแล้วเราจะเลือกใครยังไงดีเพราะตอนนี้ทุกคนก็ดูมีข้อดีข้อเสียแถมชื่ออีที่เราคิดว่าน่าจะชนะ The manifesto? ก็กลายเป็นคนที่ดูมีเงื่อนงำมากที่สุด Still have a bit left. แต่แผนงานแบบหนาเป็นปึกเลย I can't see any immediate problems looking at the individual entries. เห็นไหมเธอก็ไม่เห็นปัญหา The only one that strikes me as a little unusual is the Chungshu Pool redevelopment plan. แผนงานพัฒนาชิงชูพู
สระน้ำนั่นน่ะเหรอ Qiangshu Pool has always been home to many secrets. Plus, Ajdaha once wrought havoc there, so there are even more secrets buried deep underground. ฉันเสียดายพี่น้องคนในจริงๆทำใจเพื่อนเดี๋ยวพาไปเก็บสมุนไพรกลับไปเล่นคงเบื่อตายสคริปต์กันยาวๆทั้งเดี๋ยวนะสคริปต์กันยาวๆทั้งเกมอ่านในเรื่องแค่ไม่กี่คน2 คนมั้งที่อ่านหมายถึงไอ้สตอรี่เควสเนี่ยเหรอมันสคริปต์ได้ด้วยเหรอ At some point, a rumor began to อ๋อ go มากด around that there is กดแบบ great treasure กด buried สคริปต์ไปเลย beneath Qiangshu Pool. A long time ago, with the approval of the Qixing, a mining team conducted เอา an เถอะเขาจะไม่ exploratory ว่าอะไร excavation เพราะเป้าหมายการเล่นเกมแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว So, did they find any treasure? None. The ruin was completely impenetrable. The only way they could have gotten through the solid rock would have been by blowing it open with a special kind of explosive. เราชอบการเลือกคำที่อธิบายโบราณสถานว่าimpregnable The technology wasn't mature enough at that time, so the excavation project was shut down and the treasure became a mere legend. Jur-E's manifesto focuses on solving problems, and this treasure hunt seems extremely risky. It seems out of step with the rest of his plans. Still, this one fact alone doesn't tell us much. Everyone wants to get their hands on this treasure. The treasure hoarders, the Fatui, even local Liyue factions. โอเคเราน่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่าจริงๆเขาน่าจะทำงานให้กับแก๊งใดแก๊งหนึ่งตอนนี้ที่เล็งเป้าหมายอยู่ Excavation? Project? Treasure? Did we read anything similar in our half of the manifesto? อ๋อในบทหินที่ Black Cliff Forge ส่งไปให้โรงกษาปะหรอ Oh yeah! Juri said the Blackcliff Forge workers should get right of first refusal if any suitable projects come up. Did he now? Well, that makes everything much clearer. So Jur-E wants the Blackcliff Forge to excavate the treasure of Qiangshu Pool. โอ้อาจจะต้องไปสืบกับไอ้นี่ใช่ไหมของหน่วย Black Cliff Forge กดไม่อ่านแค่ชงรีกับของผู้เฒ่าที่แต่เควสมันดีไปเลยนะแต่ผู้เฒ่าเราก็ชอบเรายังจำได้ว่าไอ้ตรงอะไรนะบทคำพูด signature เนาะเตดามาซาเดมาสตา Does that mean the Blackcliff Forge is เราชอบตรงนั้นมากเลยของผู้เฒ่า Juri's supporter? แบบทาดาโดนหลอกแล้ว No, not likely. I've looked into the Blackcliff Forge before. They aren't involved with any powerful factions at present. They do possess some specialized explosives, but it would seem more trouble than it's worth to put so many resources into a risky project like this. Still, since the clues are pointing toward the Blackcliff Forge, we should see where they lead. We may well find something new. บอแสชี้ไปที่ Black Cliff Forge แล้วก็ต้องไปดูที่นั่นแหละป่ะ Shenwei and Mingbok both turned out to be completely different than what we thought. What about Juri? Is there another side to him too? นั่นน่ะสินะไปดูกันมาอยู่ข้างล่างเหรอเกนชินอย่าเพิ่งค้างเราอยู่ข้างบนเกนชินโหลดอะไรอยู่ปล่อยเราลงไปโอ้นายดูไม่ไหวเกนชินบิดเรทนายมันก้าวกระโดดแบบตุ้มๆต่อมๆช่วยด้วยมันค้างโอเคมันกลับมาแล้วใช่ไหม Demons do not stop for the rain.
Move. ขอบคุณที่บอกว่าฝนตกแล้ว This is the Black Cliff Forge. Let's look around for clues. กินชินกันไม่ค่อยเนี่ย จริง มันโหลดอะไรวะเดี๋ยว เมื่อกี้เราแค่ขึ้นไปเจดแชมเบอร์เอง The rain stopped. วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันเงินเดือนออก มีเด็กใหม่มา3 คน โอ้ What's this? A diary? From the back, it looks like a ledger, but it seems they also use it as a site log. We don't know who wrote it, but it's interesting, don't you think? These newcomers, who could have sent them? คนงานใหม่ newcomer You think they're suspicious? Yes. Look, it says right there, one of them's already been promoted to team leader. เข้ามาก็ได้กลายเป็นหัวหน้าเลย At this rate, by the time the Qingshu Pool redevelopment plan is ready to roll, they'll be the technical backbone of the team. ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ถึงเวลาดำเนินการตามแผนพัฒนาชิงชูพูใหม่ พวกเขาจะกลายเป็นหัวหน้างานหลัก เป็นกำลังหลักด้านเทคโนโลยี That'll give them the chance to take a lot of liberties. They can copy any secret texts or steal any treasure they find underground. Imagine if we didn't suspect anything. By the time Jur-E recommends the Black Cliff Forge for the excavation project, at most we would maybe do a fresh background check on the place. นั่นน่ะสิถ้าเกิดชื่อชนะขึ้นมา No red flags if all they did was change some key staff. And even if we decided to vet the staff individually, they'd have had more than enough time by then to come up with fake identities. That's the advantage of planning this far in advance. It was a clever move. When you put it like that, it all makes sense. If we hadn't found this out, someone else would have stolen the treasure. โหลดราคา7 แชมเบอร์เหรอ น่าสนใจดีนี่ So, who's really behind all this? That's a question for the newcomers. But let's start with that worker over there for now. ไหนดูสิ บันทึกหน้างาน Standing guard ain't so bad. มันคือตรงนี้ใช่ไหมโบราณสถานตรงนี้ที่อยากจะแวะขุดกัน Excuse us. We want to ask you about the newcomers. You want them to teach you or something? I gotta say, these newcomers are in tip-top shape. Fast learners, too. They're picking up all the skills unbelievably fast. แล้วทำไม อ๋อ มันคือการไอ้นี่ใช่ไหม เข้าเป็นคนที่มาจากไหนแล้วเนี่ย แฝงตัวเข้ามาเพื่อให้ได้ identity ใหม่หมายถึง เป็นการปลอมแปลงข้อมูลตัวเองว่าสังกัดอยู่ในนี้ is that they're always going out drinking at night, but they never let us join them. พวกเขาชอบรวมตัวกันดื่มเหล้า ไม่ยอมให้ใครตามไปด้วย I guess they just need some time to adjust. I'm sure we'll get to know each other over time. They go out drinking. This area isn't exactly renowned for the nightlife. I'm guessing it's a long trip to the nearest tavern. นั่นน่ะสิ You got that right. They tell me they go all the way back to Liyue Harbor to drink at Wanmin Restaurant. It rained after work today, so they actually stuck around at the site for a while. But as soon as the rain stopped, they went out drinking again right away. โอ้ Hey, you're only young once, right? I say, if they can hack it, let them at it. Interesting. Let's go talk somewhere else. เราว่าน่าจะเป็นคนจากองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งที่ส่งคนมาแฝงตัวปกปิดตัวตนใหม่ Looks like our เข้ากับ hunch สัง was กัด on the Mora. Black Cliff These newcomers are แล้ว very ถ้าเกิด suspicious. ชื่ออีได้ขึ้นเป็นตำแหน่งเชียนชูก็คือว้าวยัดเข้าไปได้เลย Drinking in Liyue Harbor, huh? Some cover story. I'll wager they've been going to intelligence updates. ขอตัวไปลงอภิธรรมใครก่อนเด้อโชคดีครับ Good thing it rained today. It means they'll leave footprints. I doubt they'd give themselves away that easily, but
Let's follow them and try our luck. ไหนดูสิเราจะโชคดีเจอพวกเขาหรือเปล่า They went that way! Hurry, we gotta catch up! Boring! These footprints are heading towards Liyue Harbor. Maybe we were wrong about them. Just as I thought. They didn't go to Liyue Harbor. They went that way. that way กระท่อมล้างภูเขาล่ะ The footprints stop here. But, judging from the direction, I'm guessing their destination was that abandoned house. เสื่อไม้ไผ่ที่เคยปูอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วจุดไว้มีร่องรอยการต่อสู้อยู่แต่ไม่ชัดเจนนักอีมีใครกันเจอเมล็ดผลไม้สดใหม่ในกองใบไม้Looks like we were too late. This has gotta be where the newcomers rendezvous with whoever they're working for. But all the evidence has been destroyed. Look at these ashes. Someone was burning documents not long before we arrived. Could there be anything left? Maybe the wind could have blown the fire out before everything was finished burning. The odds of that are very slim. It's practically impossible. I've checked. All the paper's been burned. There's only ash left now. Why don't we wait for them back at the Black Cliff Forge? They've got to go back there sooner or later. We can't count on that. Clearly they were based here at one point, but it's mysteriously abandoned now. To me, that says that whoever's behind this has moved them somewhere else to throw our investigation off course. โดนอุ้มไปแล้วเหรอ Darn! Guess this is where our trail runs cold. Make no mistake, the purpose of our trip wasn't to find any solid evidence. We just need to figure out who's behind Jur-E. I smelled something peculiar the moment I came in. Those newcomers probably thought they'd be safe as long as they burned the letters. But what they failed to consider is that paper and ink from different regions produce different odors when they're burned. Really? Paimon can't smell anything. Do you smell anything? มันจะได้กลิ่นหอมจาง There ๆนะ is a certain place with a freezing cold climate where there's nothing but ice as far as the eye can see. Some wealthy people there put floral fragrance in their ink as a way of injecting a little romance into their writing. โอ้โห When that fragrant ink is burned, this is the exact odor that it leaves behind. ความแตกและเป็นฟาตุยจริงด้วยสเนชนายาฟาตุย Exactly. The evidence will soon be blown away by the wind, so it's nothing we can arrest anyone with. But it's all I need. Now I know who we're dealing with. I can plan our next move. Lady Yelan! Oh, thank goodness I finally found you. I thought I'd never see you again. Who are you? นี่คืออูปุ๋ยใช่ไหม Don't be alarmed. This is Upei. He's Wenyuan and Shanghua's colleague. I sent him to look into Jur-E's regular contacts. Since Jur-E likes fishing, Upei thought he might know some of the fishermen and sailors,
so he took a boat out to sea to ask around. ก็เดี๋ยวไปทะเลทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็น I left him a note at Yenshang Tea House telling him to look for me at Blackcliff Forge when he got back. If there'd been an ambush waiting for us there, it means we'd have had some backup. Oh. So, what did you find out at sea? Forgive my incompetence. I'm afraid I've come up empty-handed. I asked all the fishermen multiple times, but none of them had any interactions with Juri before. Then the waves got so choppy I ended up falling overboard. Fortunately, someone managed to drag me out. แต่เราว่าแค่นั้นก็น่าจะมากพอแล้วนะ When I got back, I heard that you'd gone to Blackcliff Forge and might need backup, so I went straight there as fast as I could. Didn't even stop to change my clothes. Well, Uncle Tien said that Juri once bought a recipe from one of the fishermen. Did you hear anything about that at all? What? That's news to me. สูตรอาหารชนิดชนายาแน่ๆเลย No, that's not possible. It's absolutely not possible. Lady Yelan, I'm telling you, I spoke to every single fisherman out there, and none of them mentioned anything about a recipe. นั่นน่ะสินะชาวประมงจะมีสูตรอาหารขายกันได้ยังไงเขาขายแต่ปลาหรือเปล่า Interesting. Then I wonder how that even more wonderful fish soup came about. Fish soup? What fish soup? Nothing. Our priority right now is to find a Fish way to soup? get our hands on some What solid fish soup? evidence. Well, any suggestions? คำแนะนำเหรอ ส่งคนไปจับตาดู เพราะว่าเขาเจอกันก็จับตัวได้เลย Not a bad idea. Upe, what do you think? เปลี่ยนชุดก่อนไหม Honestly, I've already tried following Juri, but the guy's too cautious. Never meets with anyone suspicious. Okay, so tailing's out. No, we'll still need to tail him. But first, we need to do some groundwork. Groundwork? When you've worked in intelligence for a long time, you'll understand that no one can stay on high alert forever. Especially when he thinks he's about to win. Tomorrow morning, I'll announce his victory at Yuehai Pavilion. Take a guess what you think he'll do next. Be sure to arrive on time. You won't want to miss the show. เฮ้ย เราจะต้องใช้แผนนี้เหรอ แบบประกาศผลปลอม วางหมากตัดสินรอจนถึงเวลา 9 โมงเช้าถึง 11 โมงของวันถัดไป มันเป็น 9 โมงเช้าของวันนี้ได้ไหม น่าจะไม่ ไหนขอดูสิ แผนไพ่ตายของเธอ It looks like we're all here. Well then, time for me to announce the results of the assessment process. I won't drone on about the importance of the Tianshu role. Suffice to say that Uncle Tien entrusted me with the monumentally important task of assessing the candidates, and now it falls to me to give him a satisfactory answer. All of us here know the score. Don't beat around the bush, just get on with it. Qianwei has many pioneering ideas, but some of his plans are lacking in detail, and he easily gets into testy exchanges with other people. Mingguo is reliable, but not quite ambitious enough, and because of his personality, he struggles to win people over.
In contrast, Zhi is evenly balanced across the board and enjoys an excellent reputation in Liyue. After much consideration, I have decided to recommend Zhi to the Liyue Qixing. What? Oh, congratulations. Thank you. Honestly, I'm a little surprised to hear my name being announced. In my estimation, all three of us are worthy candidates for the Tianshu position. As your competitor, I've become keenly aware of your great talents. Would either of you entertain the possibility of working with me in the future and taking on some of my workload? I'll have to see. I'm in a bad mood. This is the last thing I want to be thinking about right now. ไม่อยากคิดถึงเรื่องนี้แล้วอารมณ์ดีเสีย I don't mind, as long as I can help. Okay, well, that's all from me. Zhi, you'll have some preparation to do. It won't be long before you're informed of your official appointment. I hope you will work hard and make Uncle Tien proud. I will live up to the Tianshu name. On this, you have my word. I should go. I need to pack my things, and then I think a celebratory meal is in order. Would anyone like to join me? Count me out. I'm not in the mood for a celebration. Help me out ไม่ Zhi seems pretty relaxed now. This would be a good time to follow him. Hey, traveler, tell me something. What exactly does that guy have that I don't? อันนี้เป็น classify ข้อมูล classify If you can't บอกคงไม่ได้หรอก answer, I'm not accepting this result. เอาไงดีเย่หลัน I also wouldn't mind knowing. จริงๆคนนั้นทั้งสองคนนั้นสู้ได้ จริง No, if we get stuck here, we won't be able to leave. ๆเย่หลานช่วยด้วย Follow him. Yes, ma'am. กว่าจะกล่อมให้เชียนเหวยกับมิงโบได้ We finally got rid of them. Lady Yelan, Zhi has gone towards Feiyun Slope. Follow him, quickly. So Zhi really sided with the Fatui? But Uncle Tien thinks so highly of him. Why would he do this? ติดหนี้ฟัตุย Difficult ปะ to เนี่ย say, but everything should become a lot clearer when we find him. Boring! Worthless! I'm sorry, Lady Yelan. We lost him. ยังไม่ได้เล่นเย่หลานเลยเควสจะต้องยังไม่จบสิมันจะต้องมีดันทดสอบให้เรายิน He's too good at this. ให้เราได้ We เล่นเย่ weren't หลาน able to keep following him without being seen. How the heck did he manage to shake Yelan's subordinates? I guess Zhi didn't let his guard down. Still as vigilant as ever. No, Upe says he's much more relaxed than usual. Maybe it's just how he's wired. Perceptive enough to sense when he's being watched. But how? อย่าตั้งคำถามสิไพมอนมัน Don't blame yourselves. เป็นลักษณะข Let's อง not คนแบบนั้ forget น he was trained by Uncle Tien himself. Evading detection is Akala not ng an kapatid. unusual skill for him to have. ระดับคนที่ลุงเชียนฝึกมาเองกับมือ มีลักษณะแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ If I'd asked you to tail Uncle Tien, you'd have ended up at a dead end too. It's fine. So, where did you lose him? Shinyue Kiosk. He only went in briefly. Upe and I were watching outside the whole time. A few moments later, a man dressed in a completely different outfit came out. Upe had a feeling that it was him, but we couldn't get close enough to check without blowing our เฮ้ย cover. เขาไปเปลี่ยนตัวในร้านทานข้าวเหรอ I figured that if we Wow. spooked him, it would undo what we've accomplished today so far. Another option would have been to arrest him there and then, but without any evidence, that would have been meaningless. So I stopped Upe, and I stayed here to wait for you while that meathead went to ask around in Shinyue Kiosk. Good work. The fish didn't take the bait, but that's okay. As long as he's still swimming around, we'll find a way to catch him eventually.
The key is figuring out what he's trying to achieve. นั่นน่ะสิ Let's go to Shinue Kiosk.ไม่จะเข้าไปในร้าน Could you explain to me how that works? A guy like him comes in, changes his whole outfit right under your nose, and you don't even ask him about it? Our customers are free to dress however they please. What grounds would I have to question him? Okay, fair enough, but didn't you think it was just a little bit strange? Well, maybe I did, but it still doesn't give me the right to stop him. Enough. Let's tone this down a little. I'll make this quick. Just one question. What did he buy while he was here? Oh, he didn't buy anything. He just picked up a bottle of liquor that he ordered ages ago. มารับเครื่องดื่มไปถึงเหล้าคนหนึ่ง A bottle of liquor. A bottle of liquor? Yes, a very strong kind. Fiery, with a rich flavor. Not something the average customer would order. This gentleman ordered it in person from us a long time ago. He was only here today to pick it up. Liquor and wineware. I see. Let's go. เขาคงจะไปเจอกับพรรคพวกแน่ Where to? Shigu Antiques. ๆร้านของโบราณชิกุไงเขาสั่งเครื่องเขาเรียกอะไรนะเครื่องแก้วชุด มันเรียกว่าอะไรกันนะ Hey, Miss Linlong. Sorry to bother you. Jur-E ordered a wineware set from you not long ภาชนะ ago, เหล้า right? เด็ด We're friends of his. He's been telling us how impressed he is with the quality, considering how affordable it was. So we just had to come and take a look for ourselves. Sure. Which model are you looking for? We don't really know a whole lot about wineware. Let's just go with Jur-E's choice. Would you be able to show us the one he bought? Jur-E picked up his set not long ago. As a quality imitation of an antique แบ wineware บ set, กรอบ it has the look and แบบ feel กรอบ of เหร a อ luxury item. ฮะ Just so you're aware, we don't have many of this model left in stock. And now that Mr. Jur-E has taken one, I'm afraid it may encourage the price to go up a little. Don't worry. Price shouldn't be an issue. I'm sure we can work something out. But I'm just a little hazy on one thing. Did Jur-E's wineware set include wine glasses, or...? For this set, the wine glasses are sold separately. Minimum purchase is 1 glass, maximum is 4. Mr. Jur-E bought 2. Okay. Thanks, Linlong. Seems there's a little more to buying wineware than I first thought. We'll have to mull it over. Well, don't take too long. We could sell out any day now. All right, see you next time. ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะเยหลาน This is turning into a real headache. I'd just like to point out that we have the self-professed Grand Master of Fieldwork here to thank for being wholly incapable of tailing an ordinary civilian without being seen. เดี๋ยวนะ สตรีมคุณนั้นนี่นำโชคจริงๆหลังนี้ไปลงอบิส และเปิดโลที่5ได้สติ๊กมาตาเอ็มของพลาตินัสต่อไปก็หอกไม่น่าละครพิศเดี๋ยวนะเปิดกาชาเหรอแต่ถ้าผลกาชาของรอบนี้ของฮงไคเราพอจะสรุปให้ได้อยู่ว่า หลังจากที่ออฟไปวันนั้นเราว่าเราจะเปิดของตู้แฮนเดลต่อใช่ไหมก็ล่าสุดเราได้สติ๊กมาตา
ที่ไม่ใช่แฮนเดลมา ชิ้นสุดท้ายที่ได้มาเป็นไอ้นี่ของ EA ใช่ไหมลงชื่อ EA ใช่ไหม Imperial Treasure แล้วแบบฮะถามจริงนี่10 โลสุดท้ายของเราเธอยังจะไม่แฮนเดลเรามาสักชิ้นเลยเหรอนั่นแหละสุดท้ายแล้วก็โคตรเกลือ แต่ยินดีด้วย เพราะว่าไอ้ตู้ใหม่เพิ่งมาใช่ไหมตู้พลาตินัสโอ้ได้2 อย่างแล้วได้หอกกับได้สติกมาจ้าน่าอิจฉาจัง เดี๋ยวเราจะมา เอาให้ดูด้วยว่าวันนี้ เอดิเซเรียมเราถึงแต้ม16,000แล้วนะ ว้าว ว้าว It's not like you did any better. ใช่ตอนนี้จะต้องเปิดกล่องแล้วก็ทำอีกชิ้นหนึ่งให้อีเดนแทนแบบเหนื่อยจัง เตรียมต้องไปทับพามของสายฟ้า My specialty is information trading, okay? I don't have the physical agility. What's your อ๋อ excuse? ยังไม่ได้หอกต่อไปต้องเปิดหอกของดูดูดำใช่ไหมหอกดูดูดำนั่นคือหอกสีดำอันนั้นใช่ไหมมันเป็น Abyss Flower เหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่หอกตัวแพนสกาหอกของอาสกะมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะมันหอกสีแดงลองกินุสเหรอมันกลับให้เปิดได้เหรอมีลองกินุสให้เปิดได้เหรอ Fair point. Yelan, so has the plan failed? Oh, if we can't figure out where Jerry went, there's not much we can do. But why was he buying liquor at Shinue Kiosk anyway? To celebrate? If so, it's no ordinary celebration. What do you mean?ไม่Abyss Flower อีกอันหนึ่งของ Bright Night อ๋อหอกสีขาวอันนั้นใช่ไหมที่เพิ่งเข้าตู้มาในวันนี้ อันนั้นให้อาซึกะใส่ได้ อ๋อลองคินุสกลายเป็นไอเทมลิมิเต็ดไปแล้วสินะ โอ้นะ First of all, Jur-E isn't much of a drinker. On some level, he hates alcohol because of what it did to his father. If he was just looking to celebrate by himself, he wouldn't spend his meager savings on an expensive bottle of alcohol, let alone buy a pair of special wine glasses. Now, this is a victory feast, held in honor of Jur-E's private sponsor. โอ้นี่เป็นงานฉลองที่จัดขึ้นให้กับคนที่คอยอยู่เบื้องหลังของเขาต่างหากล่ะ เป็น private sponsor ของ Juri Whoever this person is clearly enjoys hard liquor and has a very high status, hence the need for expensive-looking wineware. มันเป็นตู้ Abyss Flower หอกสีขาวนะที่เพิ่งเข้ามาแทนตู้ Handle ใช่ไหมเยอะขอให้ได้นะครับยินดีด้วยกับสติกมาตา Now where might we find Fatui who match that description, I wonder? Fatui officials. Should be either the Snezhnayan Embassy or the Northland Bank. Have both locations surrounded. Take as many people as you need. Oh my god เราจะไปล้อม Northland Bank อีกแล้วเหรอ เราจะไปล้อมธนาคารอีกแล้วเหรอแค่นี้ Northland Bank ก็ไม่มีที่จะยืนในหรือแย่แล้วนะ Is it time for us to make our move? If so, you can count me in. วู้เปื่อยนายดูเป็นคนที่อยากจะบวกอยู่ตลอดเวลานายเป็นคนก้าวร้าวเหรอ Get with the program, would you? This is a covert surveillance operation. Juri may be vigilant, but that doesn't mean the same is true for his drinking buddy. In which case, we don't need to change tactics. Just change who we're following. พอจะรู้ของใครเตอร์เกมว่าใจร้ายดีก็เล่นมันไปให้หมดเลยผมก็จะมันเหนื่อยมากเลยถ้าเกิดจะต้องลบเกมหนึ่งเล่นเกมหนึ่งแล้วพอจะเล่นอีกเกมหนึ่งก็ต้องเอามันลงมันใหม่สู้ๆนะ
Great idea! So we just need to find out who Juri bought that liquor for and follow them instead! อืม But Lady Yelan, if we get caught, this could become a major diplomatic incident. ไม่ใช่ว่ามันเป็นเมเจอร์problem มาโดยตลอดแล้วกับชินายะตอนนี้ I'm well aware, but don't you see? Juri is gambling everything on this. If we really want to catch him, we're going to have to accept a little risk ourselves. Stick to your orders, and make sure we're covering all other bases too. Anywhere else Juri might be going. แต่ I พูดเรื่อง want eyes on those locations. พูดถึงเรื่องอะไรนะการเดิมพันการพนันไปแล้วแต่ชื่อเควสภาษาอังกฤษเควสนี้คืออะไรนะ calculated gambit ใช่ไหม Yes, ma'am. เป็นการพนันที่ถูกคำนวณไว้แล้ว ว้าว โอเค Don't worry, Lady Yelan. Juri may be a slippery character, but we'll keep a close watch แต่ on ชื่อ the ไทยอะ movements of all แฟนตาซีเกิน Fatui officials. อะไรนะทะลวง ทะลวงชิงลูกค้า I'll be waiting for you at the tea house. If I'm guessing correctly, Fatui officials are likely to take action at night. You should go and get ready. Then meet me at Yenshang Tea House. Oh my god. The key here is consumer psychology. สบายมี Wi-Fi อะไรก็ได้ มันก็ได้แหละแต่มันต้องเสียเวลาโหลดลบและโหลดลงใหม่หรือเปล่า เราอยากแบบเปิดปุ๊บแล้วเล่นเลย ทลายแผนชิงลูกค้าอะ แต่ถ้าเป็นเควสภาษาอังกฤษจะชื่อ calculated gambit มันแบบโอ้แต่เราชอบนะมันแบบ มันแบบฟังแล้วแบบโอ้ทำไมเควสมันต้องแบบภาษาว้าวหมุนนาฬิกากี่โมงนะกลางคืนหลัง2 ทุ่มตี 3ไม่หลัง2 ทุ่มยังไงก่อนโอ้นะเป็นราคาที่ต้องจ่ายโอ้นะ Perfect timing. Wenyuan just sent word that the Fatui ambassador, Yusupov, just left the embassy alone. He's heading in the direction of Qingshu Pool. โอ้เผยหางมาแล้วสินะเป็นทูตของฟัตตุยชื่อยูซุปโพ Qingshu Pool? That's the place Juri mentioned in his manifesto. It looks like that's where they've arranged to meet. Sensible choice, I'll give them that. Qingshu Pool is always crawling with monsters. Most people wouldn't dream of going there. It's one place they won't need to worry about being seen. Oh no, we gotta go get them! Let's go. If my hunch is correct, we just might hit the jackpot this time. แจ็คพอต ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเชียวล่ะล่ะนี่คือจังหวะต้องออกแอคชั่นใช่ไหมเราจะได้เล่นเย่หลาน G3 ตามธรรมเนียมเสียงไพมอนฟังแล้วเสียพอแทน ไม่ชอบไพมอนเหรอไพมอนน่ารักหน้าบีบคอนะ ใช่ทุกคนมีความเห็นเดียวกันว่า Pool, full of ruins, crawling with monsters. Anyone with any sense steers well clear of this place. I've looked into the place before. There's a worker's entrance somewhere around here. Follow me. ไพมอนคือเพื่อนที่ดีที่สุดนะยังไงล่ะหน้าบีบคอมาโดยตลอด เหมือนคาแรคเตอร์น้องดูจงใจทำให้เราแบบรำคาญน้องขึ้นเรื่อยๆ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แบบโอเคได้เลยแล้วเหมือนนักภาพก็จะโดนนักภาพโดนบรีฟมาเรื่อยๆด้วยว่าบีบเสียงเข้าไปบีบให้ตัวเล็กลงไปเรื่อยๆ The workers left an emergency access route. If we can find it, this will be a much easier journey. Still,
Be ready to fight at any moment. Any resistance needs to be taken out quickly and quietly. We don't want to attract too much attention. Don't worry, we're all professionals here. By the way, Yelan, where are your 3 little helpers at? ถ้าไม่มีไพมอนงานหลายๆอย่างของเราจะง่ายขึ้น They have other อันนี้ things to อัน take นี้เป็น care เรื่อ of งจริงอันนี้เป็น first. เรื่องจริง We couldn't afford to wait for them, but they'll join us later. แต่มันก็อาจจะมีบางอย่างที่มันยากขึ้นด้วยหรือเปล่าวะมันมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอวิกบอะไรไม่รู้แต่แบบมันออโต้บอมจังบอกให้ทำอย่างเงียบๆเหรอบอกให้ทำอย่างเงียบๆรู้ไหมว่าเราจงหนีเข้าไปอุกกาบาตมันจะหล่นใส่งานยากขึ้นเพราะห่วงแต่จะกินกับสมบัติ ใช่น้องโดนของพวกนั้นตกและซื้อได้อย่างง่ายดายเราซื้อไพ่มาด้วยการยื่นสมบัติกับของกินให้ต้องสเตลไหมหรือฆ่าเลยBusted. Take it easy. Your grand finale. วิไม่ชินไม่ชินเสียงยุนจินภาคอังกฤษอะ Quietly ถ้า now. ได้ยุนจินเล่นแค่ญี่ปุ่นกับจีนเลย Busted. Here comes the catch. As I expected, but this shouldn't be too much trouble. เขามาคุยกันในดันเจียนด้วยเหรอมันล้ำจังThat's gotta be the Fatui ambassador here to meet Ji. Looks like he went through that door. That must be the emergency access route, right? Come on, let's hurry. อันนี้คือพัซเซิลเหรอเกนชิน จริงๆวันนี้คือพอไม่ได้ไลฟ์จอแล้วก็ ไม่ได้จอเล่นคนเดียวแล้วก็คือโอ้ก็เปิดกราฟิก ขยับขึ้นมาแล้วน้องเขาโอ้งงแงไปเลยนี่เราควรจะทำอะไรสักอย่างกับข้างล่างนั้นใช่ไหมหรือว่าไม่ Quietly now. Flags up. I swear by my sword. Go as what? Time for a light show. เราควรหาคนที่มีเกาะมา เดี๋ยวเราคาใจกับพัซเซิลข้างล่างสรุปเป็นพัซเซิลจริงใช่ไหมก็ยังทำอะไรกับมันตอนนี้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะเกนชินเดี๋ยวเกนชินก็จะหายใช่ไหมให้เวลามาโหลดแป๊บนึง Take it easy.
ไม่ใช่เกนชินหรอกแต่ว่าเป็นที่คอมแล้วอะน้องก็อายุเยอะมากๆแล้วโอ้ Take it easy. สิ่งนี้คืออะไรอ๋ออ่ะฮะไหนขอดูพัซเซิลของดันเธอหน่อยทำไมพวกนายเลือกที่จะมาคุยในดันเจี้ยนแบบนี้ Down! Hey, look! Is that another way through? Take it easy. นี่ก็คือบอกแล้วว่าจะไม่กระตุกกระต่างนะเราคือมาแล้วก็เปิดกลไกแบบปุ้มบั้มเลย Take it easy. Busted. ได้เวลาสั่งประกอบความใหม่ อะไรคือมันทางสำหรับเราแต่เงียบสำหรับชาวเทเบตไง อ๋อหมายถึงไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ที่บอกให้เราโปรเซสปฏิบัติการอย่างลึกลับและเบาที่สุด พวกเทเบตแกเป็นคนหูหนวก Take it easy. อันนี้เราควรจะทำอะไร เราเก็บไปพร้อมกัน2 อันเลยได้ไหม Break a leg! Things are about to get dicey. The fuse is lit! มันต้องรุนแรงกับมนขนาดนี้ โอเคพบกัน2 อันได้แถวนี้มีกล่องซ่อนอยู่เปล่าจ๊ะเอ๋ข้างในนั้นมีกล่อง
ตัวเมียกับเยอะหลานน่าสนุกแต่เรามีแค่หูเถาก็เล่นได้ไม่ใช่เหรอถึงน้องจะต้องอะไรนะตีปกติชัดคอมโบของหูเถาก็เป็นตีแล้วก็ชาร์จนี่มันก็ใช้ได้นะมันก็ดีนะมันเป็นคอมที่ดีอยู่นะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดมันบูสอะไรนะบูส normal attack ปะโจมตีสนับสนุนอ๋อนี่บูทออดาเมจเลยนี่มันได้อยู่มันไปได้เว้ยคอมโบหูเทากับเยี่ยหลันก็ไปได้มันหมดแล้วจริงๆเนี่ยรอเยอะมียาทีหลัง ปุ๊บน้ำไหลโอ้ The water's flowed into the groove, and now the statues have lit up. Okay, now we should be able to move the statues. อ๋อ เข้าใจละให้ไปจุดที่มีแสงสว่างใช่ไหมมีเสียงเบาๆดังขึ้นจากด้านรูปร่างแล้วเราลิ้นพันกันโทษทีแต่ว่าเราไปถึงซึมิรุมันจะต้องมีพัซเซิลที่ล้ำโคตรรออยู่อ๋อหันหน้าให้ตรงที่มันดูน่ารักอ๋ออันติภาษาญี่ปุ่นเลยแต่ยุ่งยากภาคภาษาญี่ปุ่นนะยังภาคดื้อมากทำไมจำชื่อไม่ได้วะเราจำได้แค่ว่าเป็นคนที่ภาคอินจากเฟสนี่ก่อนนะมันยังพังขี่มันจะบอกชื่อได้ไงมันไม่ชื่ออยู่แล้วภาคญี่ปุ่นของด้วยมิยะรีไม่ขนาดนั้นซึมเบอร์เพรสเซอร์ไม่จบปริญญาเลยไม่ได้เขาคงไม่ให้เราไปนั่งไอ้นั่นหรอก เขาคงไม่ให้เราไปนั่งถอดแคลนี่นั่นไม่ต้องขนาดนั้นเราดูแค่ตัวละครนั่งทำทีสิทธ์ก็พอ This is the construction workers' emergency access route, but it's closed tight. Trying to break through would be risky. Let's see if we can find another way. We should be nearly at the bottom now. Let's wrap this up. Gotcha! Flags up! Go as one! Ha! Wind, hear me! Barely is... แต่โยเมียมีข้อเสียนิดนึงนะ ต้องเข้าใจไปกับตัวเกาะแต่น้องจะเล่นยากมากๆ Take it easy. Here comes the catch. Time for a light show!
ใช่มันคณะเวทอะในหัวเรามีแต่แบบลีเอะที่เป็นนักพากย์ลิซ่ากับลีเอะคานาชิที่เป็นนักพากย์เราไม่ใช่เขาไม่ได้ชื่อลีเอะแน่ๆแล้วก็มีแบบคณะสากลไม่ใช่ I can tell from the aroma that this is very fine liquor indeed. I'm impressed. Come on, bottoms up. After you, of course. Oh, sorry, that went down the wrong way. I've never drunk anything this strong before. ถึงกับทำขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบเหล้าขนาดนั้น You'll get there. If you want to stay friends with us, you have to drink with us. I'll do my best. You're more of a lightweight than I thought. Already struggling after one glass? I thought you were made of sterner stuff. You certainly kept it together when you were poisoning your teacher's soup. โอ้เดี๋ยวนะใส่ยาพิษลงไปในซุปปลาที่ให้อาจารย์มาถึงคุณลุงเทียนด้วยเหรอ Come on, another round. Less talking, more drinking. NPC น่าเกลี้ยงเกิน Sure. You didn't leave me much of a choice. แล้วดูสีคิ้วสิคิ้วมันเป็นสีเงินสีฟ้าด้วยแบบพี่ไปบวชมาหรือเปล่าทำไมคิ้วบางขนาดนั้นตอนนั้นฉันก็ทำไปแบบมั่วๆนะเรื่องวางยาพิษเนี่ยแค่ได้ยินก็ขนลุกแล้ว I'm more timid than you realize. Every time I poisoned him, I had to hide away at home for a few days because I was so scared of getting caught. Look, I know it has not been easy for you, my friend. We appreciate all your hard work. แล้วลุงเทียนรู้ไหมเนี่ยว่าโดนวางยาพิษ But I have to say, you really are quite a genius at poisoning people. เนียนจริงหน้าเกลี้ยงเนียนขนาดคิ้วยังแทบมองไม่เห็น ไม่สิอย่าวิจารณ์นะรูปร่าง NPC สิไม่ดีI mean, the poison we brought from Snezhnaya is as strong as this wine, but you found a way to turn it into an imperceptible, slow-acting poison and came up with the idea of delivering it through fish soup. What was it you said? Oh, yeah. You said the soup's fishy flavor neutralizes the pungency of the poison, and this process even makes the soup tastier as a result. มันดูแปลกๆนะ How did you think of that? ชอบการจื้อปากของจังเลยนายคิดได้ยังไงเนี่ยเรากำลังคิดว่าสรุปยาพิษนั่นยังออกฤทธิ์จริงๆใช่ไหมไม่ใช่โดนอะไรสักอย่างในส่วนผสมซุป It struck ปอน me พิษไป one เรียบ day ร้อยหรือ when เป I ล่า was fishing. I'm lucky it did. Otherwise, I'm not sure I would have been able to fool Uncle Tien. You have performed excellently. The Fatui will continue to provide the support you need to consolidate your position as Tien Shu. Of course, this is as long as you continue to do as we instruct. ดูสิผมยังลอยๆพอ Aside from Qingshu Pool, we also have some other requests for you, which we will inform you of in due course. Don't worry. Whatever tasks you have for me, I will perform them diligently. นายมั่นใจแล้วว่ายังจะมีวันอื่นวันต่อไปท่านทูตจากชเนชนายา Did you hear that? It was poison. That's why Uncle Tien hasn't been feeling well recently. It's all Jurye's doing. What a nasty guy. Seize him. ไอ้พวกนี้ดูแบบเป็นตัวละครที่แบบเอาอะไรมาใส่ก็เชื่อไปหมดดูสิคนเลวจริงๆด้วยจับเขาเลย
sees him Hold on. Did you bring a camera? ฮะคือว่ากล้องเราอะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะถ่ายได้แต่รูป If not, you can use mine. This is quite a scene. We have to capture it for เธอก็ posterity. มีกล้องถ่ายรูปเหรอ ถ้าพยามาแล้วก็ใจของฉันก่อนแล้วกันเราจะถามทำไมเธอไม่ถ่ายเอง ถ่ายเสียงดังด้วยเว็บ Excellent liquor. We've seen no progress on the diplomatic front, and everyone has been eyeing up the treasure of Qingshu Pool. It's been a real headache for me. But soon, everything will be taken care of, and I can report back on a successful mission. Thank you, Juri. I remember when I first saw you. I knew right away that you would make a good partner for us. Hey, do you still remember what I said to you? แต่เราอยากรู้ว่ามันจะมีพล็อตทวิสต์กว่านี้ไหมแบบว่าสุดท้ายชื่อจะหักหลังคนที่มาจากชเนสเนียคนนี้ How could I forget? You said a lowly commoner like me could never be seen as a serious candidate for the Tianshu, no matter how hard I work. The only way is for you to shine bright in the Tianshu's darkest moment. I think you were absolutely right. Yes, under normal circumstances, the gap between you and other people could only ever grow wider over time. Just look at your two competitors. Qian Wei had wealth. Ming Boa had reputation. But you had nothing. You were just another nobody. And that's why I decided to help you. You know, there's an old saying in the Fatui, give a starving dog a bone, and it'll guard your home for the rest of its life. มันดูเศร้านะแต่มันเราอยากรู้มากเลยชาริสตาที่นี่ได้ข่าวว่าจะเป็นบรูเนียใช่ไหมที่รับตำแหน่งแคสติ้งชาริสตาน้องจะต้องเป็นคนที่ดูเขาเรียกอะไรดูเรียวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าจะต้องเป็นโคโคเลียมาแคสติ้งตำแหน่งชาริสตาก่อน Yes, I cannot thank you enough for your generous support. เฮ้ยน้ำเสียงเมื่อกี้มันแบบกัดฟันพูดเหรอจุ้ย You know, the best thing about you is that you do as you're told without complaining. Hey, keep up the good work, and I can assure you, you'll never have to worry about Mora again. Heck, when you're not in the company of the Fatui, you'll be able to throw your weight around as much as you want. How about that? Uncle Gao said that Jur-E has low self-esteem. Seems he was right. He was worried that whatever advantage he might have now will diminish over time, so the Fatui persuaded him that he should act while he can. Do you have any more film in the camera? เป็นกล้องฟิล์มเหรอกล้องที่เราถืออยู่เนี่ย คือพอดีรูปที่เราใช้ถ่ายแล้วไปอัพลงอินเทอร์เน็ตลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยเป็นฟิล์มที่แฟนตาซีสุดๆไปเลยถ้ายังมีเหลืออยู่เพียบทุกอย่างมันอยู่ในกระเป๋าแม้กระทั่งเนื้อ 6,000 ชิ้นก็เช่นกันใช่กล้องและฟิล์มอีกนะไม่โดนก็เช่นกัน Then get ready to use it. Tonight's grand finale should be coming up any minute now. เก็บฟิล์มนั่นไว้นะเดี๋ยวจะถึงช่วงเวลาใกล้ไคลแม็กซ์ของคืนนี้แล้วล่ะมีอะไรไคลแม็กซ์กว่านี้อีกเหรอ How well this goes for us depends on how Jur-E plays his hand. Ooh, is there any more alcohol? Go on, fill me up. I'm in a good mood today, and I'm gonna drink my fill. Make sure to get me home safely afterward. ให้ดินเหล้าแล้วก็ให้เรา เก็บให้ชี่เก็บสภาพคนเมากลับบ้านด้วยต้องฉันน้องตอนนี้ก็คือเย่หลานคือไอ้นี่เลยใช่ไหมแบบปล่อยให้ชื่ออีแบบมอมเหล้าแล้วเราจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ There's only a little left. Here,
I'll fill your glass. If you like it, I can bring you some more next time. เรารู้สึกว่าน้องกำลังน้องได้ใส่ยาพิษลงไปในเหล้าด้วยไหม Oh, this is the good stuff. It is great. เรายังมีความหวังว่าน้องจะไม่เข้าฝั่งพวกฟาตุยขนาดนั้นแต่การที่น้องจะฆ่าทูตฟาตุยนะมันไม่ใช่เรื่องนะน้อง What the? จริงเหรอน้องว่ายาพิษจริงเหรอเฮ้ยไม่นะ Jerry, you poisoned my wine? But when? You seem surprised, Mr. Yusupov. Oh my god บ้านะไม่นะเดี๋ยว How could you? How could I not? I've sacrificed years of my life studying and reflecting to prepare myself for this position. And in the end, I even had to poison my own teacher. เป็น NPC ที่น่าสนใจมากๆเลย You really think I'd put myself through all that just ไม่รู้ว่าเทียนชูจะรับตำแหน่งคนแบบนี้ไหมแต่ว่า ตอนนี้น้องดูชนะ2 คนที่2 คนที่อยู่ในเมืองไปแล้วอุตส่าห์ลงแรงไปถึงขั้นนี้แล้วที่เราจะยอมเป็นขุนเชิดให้พวกคุณอีกฉันจะไม่ยอมก้มกับใครต่อไปรวมถึงพวกคุณด้วย You imbecile. It's the Fatui who got you to where you are. Do you understand? If I disappear with no explanation, the embassy will come after you. They'll get to the bottom of this. Mark my words. Mark my words. Vengeance will be mine. In the corner? Underneath it is a pile of explosives. And next door in the dark room are the 3 undercover agents you sent to infiltrate the Black Cliff Forge. เฮ้ยหมายถึงเด็กใหม่3 คนที่เข้าที่เพิ่งมาสมัครงานที่ Black Cliff Forge แล้วก็โดนเลื่อนขั้นตำแหน่งเหรอโดนเก็บแล้วเหรอโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว I'm gonna stay here till I see you slip into unconsciousness. Then I'm gonna set this on fire. Once the flames burn through the hay, they'll ignite the explosives. The ruins will collapse, and everything will be buried. ค่อยดูเป็นตัวละครที่มาจากใครหอยโอเวอร์สหน่อยฉันเป็นเด็กที่ยากจนฉันพยายามขวนขวายทุกอย่างในชีวิตจนถึงตอนนี้กำลังจะได้เป็นเทียนชูและใช่แล้วฉันไม่ใช่เด็กดีโอ้ What do you hope to? น้องไม่ใช่เด็กใสๆเด็กดีที่คอยเป็นห่วงทุกคนน้องเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นและพยายามถีบตัวเองจากความยากจนแม้กระทั่งจะต้องฆ่าปาตุยที่ซัพพอร์ตน้องมาโดยตลอดก็ตาม I took the liberty of leaving some evidence of your contact with the undercover agents at the Black Cliff Forge. It won't take long for people to join the dots. 2 missing person cases will become one as the truth gradually reveals itself. ได้ทิ้งหลักฐานติดต่อระหว่างคุณกับสายลับไปแล้วเดี๋ยวคดีหายตัวไป2 คดีนี้ก็จะเชื่อมโยงกันเป็นความจริง The Fatui planted undercover agents in the Black Cliff Forge to steal their signature ruin-grade explosives. Their plan was to blow through the solid floor tiles in the dead of night and seize the treasure of Qingshu Pool. อ๋อเดี๋ยวนะไอ้บันทึกที่เราไปเจอนั่นก็คือน้องจงใจทำขึ้นมาเพื่อให้มันดูเชื่อมโยงกันเหรอนี่มันร้ายกาจแล้วรูปคดีก็จะออกมาเป็นปาตุยได้ส่งสายลับเข้าไปในแบ็คคลิฟฟอร์ดเพื่อขโมยระเบิดพิเศษแล้วก็บุ้งตรงมาที่โบราณสถานนี้หวังที่จะทำลายซากปรักหักพังช่วยโอกาสทำลายพื้นอิฐที่แข็งแกร่งในยามค่ำคืนและนำสมบัติไปฝังและนำสมบัติที่ฝังใต้ดินอยู่ออกไปแต่บังเอิญมาเกิดข้อผิดพลาดพวกเขาก็จะโดนฝังอยู่ใต้ดินไปด้วยแบบนั้นหรือเปล่า But things didn't quite go to plan. Mistakes were made that led to the accidental deaths of the entire crew. Oh my god. Faced with the overwhelming evidence, the embassy won't investigate this any further. In fact, they'll be only too happy to blame it all on a rogue operation. แล้วน้องก็จะเป็นอิสระจากฟาตุยขึ้นเป็นตำแหน่งเทียนซูได้เลยเหรอแต่น้องดูเป็นคนที่
โอโซโรชิเกินไปน้องเป็นคนที่ร้ายกาจเกินไปที่จะขึ้น It เป็นชี้สิง explains หรือเป why ล่า you acted alone, while exonerating the rest of the embassy of any liability. แบบนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงปฏิบัติการคนเดียวและยังทำให้พวกเขารอดพ้นมนทินอีกด้วยโอ้ Of course, none of that will have anything to do with me. When all of this comes to my attention, I'm afraid I'll have no choice but to cancel the Qingshu Pool redevelopment plan immediately. I guess then, I'll be Tianshu in my own right, with a clean record and well out of the Fatui's reach. เย่หลานเราว่ามันเป็นแผนที่ดีนะเพราะว่าจริงๆน้องก็ไม่ได้เอมสมบัติในจิงซูฟูอยู่แล้วเราว่าน้องน่าจะเป็นเทียนชูที่ดีได้ น้องยังดูรักสมบัติชาติอยู่นะแล้วว่ามันแฟร์ดีนะน้องอาจจะเป็นเทียนชูที่ดีก็ได้นะ ถึงน้องจะดูร้ายไปหน่อยก็เถอะ Jerry, do you really think you're gonna get away with this? The Fatui has a record of everything. That includes the poison, all interactions between us, even my trip here tonight. After I die, they'll come looking, and they'll get to the bottom of this. จริงๆไม่ต้องตายก็มีคนมาตามสืบอะตอนนี้เราก็กำลังสืบอยู่เนี่ยหมอนี่มันเกิน NPC แล้วเนี่ยแนบเนียนหน้าใสแยบยนต์200 IQ ไม่เราให้ 2,000 IQ A record? Oh, you must mean the one in the hands of your second in command, Theophan? โอเคเดี๋ยวนะอย่าบอกว่านายก็จัดการลงผู้บังคับบัญชาการของเขาไปแล้วเหรอ How do you know about that? เยื่อหลานไม่ต้องคิดมากละคนนี้แหละชนะเยื่อเราถึงมันจะร้ายแต่ว่าเราเชื่อว่าเป้าหมายมันดีเอาเลย Because when you contacted me, I also made contact with your associates. I have Theophan to thank for providing me with the poison I used on you today. โอเคกินยาพิษจากรองผู้ใต้บังคับบัญชาส่งมาให้กับมือน่าสงสารเขานะครับ He'll help me tie up all the loose ends. After all, your untimely demise comes with a few perks for him. He has been eyeing your position for a long time now. เขาวางแผนร่วมมือกันยึดตำแหน่ง That traitor! ไม่แต่มันจะน่ากลัวถ้าเกิดเขาทำในขนาดนี้เขาจะยึดไอ้นี่ปะเขาจะยึดที่สิงปะ Relax. It's over. After tonight, everyone gets what they want. And anyone else in the know is either my accomplice or about to be taken out of the picture. Oh my god. Oh my god. เราว่า NPC คนนี้น่าสนใจพอๆกับเย่หลาน Sweet dreams, Mr. Yusupov. ปะปิดเกมนอน เจ๊ใจด้วยนะ แต่ถ้าก่อคดีฆาตกรรมไปถึง3 คนขนาดนั้นแล้ว เราคงจะปล่อยให้ขึ้นตำแหน่งเทนชูไม่ได้หรอกเอาวิชั่นให้ NPC คนนี้เถอะครับ เป็นคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจ มีวิชั่นเป่าเขาดูหน่อย I did a little surveying on the way here and found that you'd left yourself 3 escape routes in case things went south. I have them all surrounded. If you're thinking of trying anything, save yourself the effort. The game's up. We were here the whole time and have pictures of everything. They came out pretty nicely. Want to see them? The game's up? Forgive me, I'm not quite sure what you're referring to, Miss Yelan. I happened to discover a Fatui operation here, so I approached them on the pretext of joining forces and eventually brought them down from within. If it pleases you, Miss Yelan, I'd be only too happy to have you join me in investigating this matter. This is how you want to play it, huh? เอาจนหยุดสุดท้ายอะ Fine. You do you. All we need to do to convict you is establish that the poison in his system is the same as in Uncle Tien's.
Nothing else you wanted to add? Let's leave it there then. Time to go. One wrong move and it all comes crashing down. I should have been more careful. You followed him here, didn't you? I was so focused on keeping myself out of sight, I forgot he was a potential liability. Let's talk about this, Yelan. I gave you my word that I would live up to the Tianshu name, and that much I can still guarantee. Your point being? เฮ้ยถึงกับเจรจา When I take office, I can guarantee that I will act in your best interests. In fact, all of you here tonight can expect very แต่ generous นี่เป็นการติด treatment สิน in บนไหม the เนี่ย future. จะเสนออะไรพูดมาให้จบ I don't deny that I used underhanded methods to get here. But given my lowly origins, what other choice did I have? ขอโทษ lower origin ก็มันช่วยไม่ได้นี่ ฉันเติบโตมาในฐานะแบบนี้ มันมีทางเลือกอื่นในฉันแล้วเหรอ You still don't get it, do you? Even now. What do you think? แต่มันเกินเบอร์จริงๆ ถ้าลุงเทียนรู้ความจริงจะคิดยังไง เพราะว่าลุงเนี่ยเชื่อใจคุณมาโดยตลอดนะ Exactly. Jur-E, clever people can always come up with a good excuse. But while you might be able to get other people to believe you, you'll never be able to deceive yourself. ไม่ดีนะ There's nothing wrong with wanting to win other people's respect, but when has Uncle Tian ever looked down on you? He was like a teacher and a father to you, but you chose to repay that by poisoning him. Whatever positive goal you may have started out with, you threw it away in that moment. That's enough. Of course. What makes this even crueler is that you managed to convince yourself there was no other way. Uncle Tian was always going to give you this opportunity, even if you'd done nothing at all. อันน่ะสิไม่เห็นต้องลงไม่เห็นต้องลงไปถึงขั้นไปร่วมมือกับพวกปัตวีเลย Out of everyone in the world, he is the one who trusts you the most. So much that he drank your fish soup without doubting you, not for 1 second. That's enough. That's enough. Life is like fishing. It cannot be rushed. Whatever you do, impatience will accomplish nothing. I was just like you once, desperate to prove myself. Only later did I realize things do not always turn out the way you plan. But you have to keep calm to carry on. You're still young. Be patient, believe in yourself, and don't look outside yourself to prove your value. Where's Jury these days? It's been a long time since he last paid me a visit. Maybe he's just busy. Well, next time, if he doesn't bring a pot of piping hot fish soup, don't let him in. Whatever you were thinking about, you'll have plenty of time to mull it over in prison. Oh, I almost forgot. If the Fatui find out what happened today, prison might not turn out to be the safest place for you. Trying to have friends on both sides, it has a way of turning everyone against you. But right now, I have an opportunity for you. Huh? Sorry, things are about to get extremely busy for me. Let's meet at Yenshang Tea House tomorrow morning. ดีเย่สวยดีนะ แต่มันกว้างก็เลยดูเงาๆไปหน่อย อ๋อเรากำลังช็อกกับเรื่องเมื่อกี้อยู่ แต่เป็นคำสอนที่ดีนะ ใช่ บางอย่างอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป บ
มันอาจจะไม่มีทางลัดแต่ก็ค่อยพยายามไปนะ แต่สงสารลุง ลุงยังคงตั้งตัวเราเฝ้าซุปปลาถึงแม้มันจะมียาพิษแล้วว่าลุงอ่ะรู้แต่ลุงก็กิน ดูจากสายตาลุงในคัสซีนเมื่อกี้โอเคขอโทษนะนักเดินทางต่อไปฉันคงจะยุ่งมากพรุ่งนี้ช่วงเช้าเราไปพบกันที่โรงน้ำชายังฉางนะ I'll have someone remove the explosives. Then there's someone I have to go and see. Need our help with that? No, it could be dangerous. You should leave this one to the professionals. แล้วพี่คำถามว่าลูกน้อง3 คนที่อยู่ ที่ถูกกล่าวถึงแค่เป็นศพหรือแค่โดนมัดตัว Don't worry. As long as they're willing to cooperate, this will be a straightforward deal. Get some rest. See you tomorrow. คือแต่เราเห็นความแตกต่างแล้วที่เพื่อนบอกว่าระหว่างเปรียบเทียบเควสนี้กับเควสอายาโตะ ที่เป็นไฮโดรยูเซอร์เหมือนกันนะเควสเนี่ยอินจัดกว่าอีกถ้าเทียบกันนะเรื่องหลานจะคล้ายๆกับอายาโตะที่แบบมีองค์กรที่ทำงานอยู่แบบลับๆของอายาโตะก็จะมีชูมัตสึบันใช่ไหมของเรื่องหลานก็จะมีแก๊งลงน้ำชานี่แหละ แต่เราเห็นความแตกต่างแล้วแบบโอ้ excuse me แบบโอ้มันน่าสนใจกว่าจริงๆแล้วจุดไฟเป้า Fire hazard! โซนอะโซนคุณนัทอ่านในเรื่องอย่างตั้งใจคุณดูกิ่งไม้นิเทศชะมัด ไม่เป็นไร ขอแค่คุณ enjoy อะไรก็ได้ Gonna get soaked. Let's find shelter quick. Oh, we're not going to make it. 8 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้แต่ถ้าถามว่าเราก็ชอบลีเย่นะถ้าเปรียบเทียบกับ3 เมืองเนี่ยลีเย่เป็นเมืองที่สวยเพราะว่ามุนสเตดมันยังดูธรรมดาแบบเพลนๆเกินไปส่วนลีเย่มันคือสีมันก็แฟนตาซีแสบตาเดียแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเลือกได้แล้วก็จะกลับมาลีเย่ดีกว่ามาจะกลับมาดูผ่อนคลายกว่า ลงน้ำชาอย่างฉางก็เหลืออีก4 เมืองใช่ไหมแล้วเหลือซูเมรุฟองเตนนัดลานแล้วก็ชเนชนายาแต่เราว่าเรากำลังจะรอดูฟองเตน ฟองเตนมีชื่อเมืองหลุดมาแล้วใช่ไหมชื่อเพติชอร์อาจจะอันนั้นเมืองนั้นน่าจะมีน้ำเยอะเราก็อยากรู้ว่าน้ำพุจะสวยไหม There is now no poison left in his system, but recovery from the damage already done will not happen overnight. หมอไปเว็บประจำวันไม่ทำหรอเดี๋ยวเว็บประจำวันรอทำพร้อมเพื่อนตอนเย็นทีเดียวเลยหมายถึงเราเพราะปกติเราจะมีนัดเล่นเกมเกมชินกับเพื่อนตอน5 ทุ่มทุกวันอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนั้นค่อยทำทีเดียว แล้วก็เลยไม่รีบ Dr. Baiju, is my father going to be... ไม่ฉิน You needn't worry too much. Keep taking the prescribed medicine every day, and a full recovery will take at most 2 to 3 years. อย่างมากทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ2-3 ปีมันอาจจะนานจริงๆแต่เป็นอย่างมากมันก็คงจะมีอย่างเร็วแบบภายในปี 1 หรือครึ่งปี It's good we caught it in time.
A few days later, and the toxin would have built up in the internal organs. At that point, things would have been much more serious. เอาล่ะเราอยากรู้ประเด็นต่อไปคือรู้ได้ไงว่าโดนวางยาพิษเย่หลานบอกหรือว่าคุณรู้ด้วยตัวเองคุณเทียน How did they successfully secure such a seldom seen poison? It seems the Fatui are extremely resourceful. ช้างเฉิงสำหรับใครที่ ชอบงูนะครับเรามีช้างเฉิงกับหมอไปแต่ดูกี่ทีแล้วก็ไม่สามารถสลัดภาพอีสวนออกจาก หมอไปได้เลยใช่ไหมเพื่อนเราก็ไม่ชอบเสียงภาคอังกฤษของหมอไป Unfortunately for them, เสียงภาคอังกฤษมันแปลกไปนิดนึงมันแบบไม่ใช่นิดนึงแปลกเยอะอยู่ถ้าเทียบกับอังกฤษกับจีน Uncle Tian will be heading off now. Remember to get plenty of rest and avoid overexerting yourself while you're recovering. มันรับไม่ได้มีเพื่อนเราคนเดียวไม่ชอบเสียงหมอไปอังกฤษเลยแบบโอ้ไม่แบบโอ้ไม่ฉันชอบดีไซน์และคาแรคเตอร์เขาแต่แบบเสียงภาคอังกฤษแบบโอ้ไม่มันแปลกกว่าเดิมมันแปลกกว่าสมัยตอนที่แพทมาครั้งแรกอะตอนที่แพทแรกๆมันยังโอเคนะแต่แบบหลังๆมันดูแบบทำไมต้องเป็นคนที่ดูแปลกขนาดนั้นนะ Don't worry, I will. Thank you very much. ขอบคุณครับ Ah, you're here too? Thank you for all you've done to resolve this situation. I'll have to make some tea in a moment. You simply have to try it. ดีขึ้นมากยังครับ Yes, the exhaustion seems to have gone. My mind is steadily getting clearer again. Luckily, it looks like choosing the Tianshu's successor is suddenly not such a pressing issue after all. Hey, Yelan! My work is mostly wrapped up, so I thought I'd take a minute to check in here. The assessment process comes to an end here, Uncle Tian. In my opinion, Zhi is not suitable for the position, but Qianwei and Mingbo both have potential. โอ้น่าเสียดายที่ชื่ออีไม่ได้ไปต่อใช่หมอแกดูเป็นคนแบบนิ่มๆเบาๆเงียบๆไม่ได้แบบดูแบบแบบดูซัสแรงแบบซัสปิเชียสแรงขนาดนั้นต้องกลับไปเล่นเสียงจีนกับญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นอะ You have my gratitude. People can change their loyalties easily. I've always known this. But whenever it happens, it's still a dismal experience. Is it just Paimon, or is Uncle Tian not that surprised? แต่ว่าถ้าเอาจริงๆลุงก็น่าจะรู้แล้วหรือเปล่า Don't underestimate Uncle Tian. He wouldn't have appointed me as assessment officer if he hadn't had his doubts about Zhi. จริงด้วย ถ้าเกิดมั่นใจไว้ใจจี้ขนาดนั้นก็คงไม่ต้องจัดการทดสอบนี้หรอกโอ้ทำไมเราไม่รู้สึกตัวนะทำไมเราไม่รู้สึกถึงข้อขัดข้องเรื่องนี้กันนะแล้วทำไมเราทำได้แค่ตั้งข้อสงสัยว่าระหว่างนักเรียน3คนเนี่ยใครจะดีที่สุดทั้งที่เขาก็ดูเทไปทางจี้เยอะขนาดนั้นแท้แต่ก็ยังให้เยื่อหลานกับเรามาช่วยทดสอบและหาความ Normally, จริ the ง Yuehai Pavilion would be responsible for assessing the candidates. Isn't that right, Uncle Tian? แล้วก็ตามระเบียบปกติคนของ Yuehai Pavilion ต้องเป็นคนจัดการซึ่งอาจจะเป็นการยูที่กับแก๊งเลขามาจัดการไม่ใช่คนที่หน่วยข่าวกองลับของหญิงกวงคนนี้ Yes, to be quite honest, I wanted to trust him unreservedly, but I have to be responsible with the position of Tianshu. When I first met Yuri, I wondered if he had approached me with a hidden agenda, so I secretly investigated him.
I concluded that he had no ulterior motives whatsoever. He just saw me as an ordinary fishing friend. น้องเป็นคนมีความพยายามแต่น้องเป็นคนใจร้อนด้วยแหละโอ้ไม่น่าล่ะน้องถึงตกปลาไม่เก่งเลย In the end, even he changed. ถ้าไม่เกิดเรื่องครั้ง When นี้ did it ขึ้น start? ถ้าไม่โดนปลาตุยเข้ามาก็น่าจะไปได้ดีแล้วมั้ง I never had any plans to recommend him directly, but I always intended to give him the chance to compete on a level playing field. Family background and fame mean everything to many people, but I don't attach great importance to them. I had no reputation to speak of when I first became Tianshu. I relied on Ganyu's assistance for all manner of things. What I really admired about Juri was his intelligence and resilience. ก็คือถ้าจุ๋ยที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ก็เพราะว่ามองเห็นความฉลาดแล้วก็จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของ I จุ๋ย have to สินะ admit, he's a smart guy and ฉ very ลาด cautious. จริงฉลาดเป็นเลย The intel suggests that the Fatui saw him as very low risk, but Jur-E was still extremely careful with the poisoning. He chose that specific liquor from Shunyue Kiosk because the fiery flavor would mask the bitterness of the poison, and he chose to wait until the Fatui official was drunk and had his guard down before delivering it to him. He also installed a secret compartment in the wine pot he bought to hold the poison. As the amount of liquor went down, he'd shake the pot to release the poison from the compartment into the liquor. คุณดู ก็คือชุดเครื่องเราที่เขาไปซื้อมาเป็นชุดเครื่องเราที่มีช่องลับเอาไว้สามารถเทยาพิษลงไปได้อย่างสะดวกแค่เขาเขย่าและยาพิษก็จะล่วงลงไปในช่องลับนั่น โอ้ my god. Afterwards, we also found he had an antidote on him. Had the Fatui official grown suspicious, Jur-E would have drunk the poisoned wine himself and then found an opportunity to take the antidote shortly afterwards. โอ้ว้าวก็คือใช้ข้อในการดื่มเหล้าไม่เก่งเป็นข้อได้เปรียบตรงนี้ไปเลยว่า แล้วก็ถ้าเกิดมีเคสที่แย่ที่สุดคือถ้าผสมเหล้าลงไปแล้วเขายังชวนตัวเองดื่มอีกสักแก้วเขาก็จะกินยาถอนพิษแอนติโดดทันที ถือว่าเป็นคนที่เตรียมการมาดี But that's still really dangerous. 4 โมงเย็นเวลาควรได้เวลา พอโอเคเอาไว้เจอกันอีกทีตอนเย็นครับองค์ใครน่าจะวันนี้2 ทุ่มใช่ไหมขอบคุณที่มาอยู่ดูนะครับของเราก็ใกล้จะจบแล้ว Yes. Had he drunk the poisonous wine, he still would have faced serious health consequences despite taking the antidote. He didn't hesitate to put himself in harm's way to achieve his goal. เป็นวิธีการที่บ้าบิ่นจริง How is Juri now? Well, I mean, he is sitting in a jail cell. Like Yanfei says, everyone who breaks the law has to pay the ๆ price. ถึงเวลาพ่อบ้านเข้าสิงโอเคเข้าใจละ พิมพ์ตรงนี้เอง Still, he's cooperating. He didn't turn down my offer to strike a deal. I'll make sure there are plenty of guards Okay, so around we to have keep y'all. him safe from anything That's the my line. Fatui might be planning. ผลประกอบการของฮองไคอิมแพคในเย็นนี้ให้เราให้ดู A deal? Does this have to do with what you said to him when you arrested him? Yes, Jur-E's not the one I'm interested in. If he was as far as this went, I'd have handed the case off to my subordinates as soon as I realized. But once the Fatui became involved, things got a whole lot more interesting. I thought I might have the chance to catch a big fish. Well, did you? Almost. Unfortunately, it slipped off the hook at the last second. Uncle Tien? Yelan? What are you talking about? Paimon doesn't understand. Jur-E colluded with the Fatui to try and secure the position of Tianshu. Or, to put it the other way around, the Fatui made an attempt to interfere in the Tianshu selection process. With Yusupov in our hands and a statement from Jur-E,
we could afford to continue with a diplomatic offensive. Also, we'd be able to gain control of Theophan, Yusupov's second-in-command. Then we'd have a pawn in the ranks of the Fatui. Pawns like this can be major assets. They open up all sorts of new options. นี่น่ะเหรอแผนการของเยรัน Why else did you think I was investing so much time and effort into this case? นี่คือสิ่งที่เธอเอมไม่ตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอ So, okay, well, did your plan succeed? We got halfway. The first part went off without a hitch, and we passed all the information on to Lady Ningguang. But when we tried to make contact with Theophan, he was gone, along with all the evidence. หายไป แต่ตอนที่พวกเราติดต่อกับทีโอฟันก็เห็นว่าคนนี้ได้หายตัวไปแล้วพร้อมกับหลักฐานทั้งหมด Oh my god. The Fatui must be spying on us. Otherwise, they'd never been able to respond so quickly. Wow. I found out from other sources that the Harbinger Regrator got involved. Regrator นี่คนไหนกัน The Fatui's main forces aren't concentrated here. Regrator was only treating this as a peripheral concern. It's a pity that Theophan got away, but knowing which Harbingers are still looking at Liyue is something. It gives me a starting point for my next mission. อ๋อเขาส่งคนใหม่มาเหรอ เพราะว่าชายน่าจะโดนเพ่งเล็งแบบทำขยับอะไรไม่ได้แล้ว I have to ask, Yelan, do you have any desire to take over the position of Tianshu yourself? ถามจริง มันจะจบที่เยหลานขึ้นเองจริงๆใช่ไหมเนี่ย I remember you showed some interest a few days ago at Yenshang Tea House. In my estimation, you are more than competent. เธอมากเพียงพอมากพอที่จะขึ้นตำแหน่งได้นะ Oh, that. I was obviously joking. เห็นปะเธอล้อเล่นจริงๆด้วย I prefer my current life. There's danger and there's excitement. Although it'd still be a behind-the-scenes role, as Tianshu, I wouldn't have the chance to get involved in anything truly clandestine or face any real danger. เหมือนคุณลูกสาวตาเหลือแบบ Oh my god ผู้หญิงคนนี้มัน All right, I'm done here. Time for me to go. I'm heading off again in a few days, and I still have to prepare. Where are you off to this time? As you might have guessed, it's for me to know and you to find out. ขออุบไว้ก่อนละกัน But I'm sure if you keep going as you are, getting yourselves involved in other people's business all the time, you're sure to get caught up in another misadventure before too long. คือเราไม่ได้ชอบนะแต่เรื่องมันชอบมาปูพันเราเข้าไปอะ Maybe I'll see you the next time danger beckons. Until then, keep your wits about you. A lot of people are watching you for a lot of reasons. รู้ได้ไงว่าเราแอบมองอยู่ If you have any more questions, just ask Uncle Tian. After the recent turn of events, I'd say he owes you one, wouldn't you? โอเค แล้วลูกชื่ออีไปจบที่ไหนไปจบในคุกกิ้งเหรอ What would you like to know? Something I've said to Jury, Qinwei, and Mingguo before is that while cunning and scheming are quite crucial, even more important than this is staying true to yourself. Jury and Ambassador Yusupov each saw each other as a means to an end. They thought that if they could just outsmart their opponent, they would emerge the final victor. And yet, in the eyes of Yelan and Regrator, they are but pawns in a much bigger game. อ๋อ ก็คือกระดานของชีกับยูสปอป จบแล้ว แต่กลับเป็นเยลันกับรีเกเตอร์ที่จะต้องไปต่อสู้กันต่อ endeavor. If you can't cope with it, you're better off staying out of it. Everyone has self-interest, but you cannot let it be your master. So, don't fight over fleeting gains and losses. Rather, focus on the direction your heart is leading you. What would you like to know?
I first met Yelan when she was very young. Even back then, she was extremely tough, and she kept her cards close to her chest. An old friend of mine once privately commented to me that Yelan is always smiling, but never with her eyes. She is a very dangerous person. นี่เป็นคอนเซปต์คาแรคเตอร์หรือเปล่าที่ เป็นใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาแต่แววตากับไร้ซึ่งยิ้ม Something of an exaggeration in my view. At least, I know she would never hurt the people she trusts. What would you like to know? Regrator is the ninth of the ลำดับที่ Natsu 9 เหรอ Harbingers, though likely the first among them where wealth is concerned. เรามี8หรือ7นะซินยอร่าแล้วก็11เจ้าชายสาขาดมุดที่เท่าไหร่6เหรอ However, his wealth is not a mere question of how much more he has to his name. He has a very unique understanding of wealth, and what he's planning may very well shake the world to its core. ในฮองไคเวิร์สมีใครรวยๆมั้ง Beyond that, I don't have a lot of information about him. If you need to know more in the future, you can ask Ningguang. ล่าหนิงกวงอยู่ในตอนนี้ What would you like to know? As Yelan says, now that I'm on the mend, I should have another few years worth of work in me. During this time, I plan to gradually hand over my duty. That reminds me. Chen Wei and Ming Bo are still waiting. โอเคก็น่าจะเป็น2คนนี้แหละ What would you like to know? โอเคไม่มีอะไรแล้ว Thanks to you and Yelan, you can always find me at the wharf if there's ever something else. เจอกันที่ท่าเรือ So Jerry is already in prison, I guess? You think? He poisoned Uncle Tien. Why the long face? Nothing. I think it's a great shame. I always thought he's very smart. If he became Tianshu, he'd be able to accomplish many things I could never hope to. มันก็จริงแหละแต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่มากมายที่ไม่ควรจะทำด้วยหรือเปล่า Don't feel bad. I'll admit he was a strong contender, but give me 3 years and I'll overtake him. เราจะรอดูแล้วกัน When I become Tianshu, I'll make you my deputy. Like the sound. Start by working on your temperamental issues. If you can't keep your cool, your work will suffer. Right now, you still have a long way to go before you'll be eligible to take the Tianshu position. I'll get there, one step at a time. And then, before you know it, there'll come a day when you won't be able to find a single flaw in me or my work. First things first, though. Let's go and talk to Uncle Tien. เราจะรอดูแล้วกันมันจะมีในเรื่องต่อของ2คนนี้ไหมใครจะได้เป็นเคนชิวคนต่อไป3 ปีเลยเหรอไปก่อน มีอะไรอีกไหมเอ่ยตอนนี้ก็4 โมงเย็นละ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่างั้นก็จะสรุปคร่าวๆไว้ที่ตรงนี้ของเควสเดียหลานส่วนเควสพัดน่ะโดนแทรกระหว่างทางเราเสียใจแค่เดินผ่านแล้วมันก็ดึงเข้าคัดซีนเลยแย่จริงๆเอาเป็นว่าของเกนชินวันนี้น่าจะหมดประมาณนี้ไม่แน่ใจว่า5 ทุ่มจะมาทำเควสให้ดูด้วยไม่อาจจะไม่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าจะมีก็อาจจะมาแต่ถ้าไม่มาก็ขอให้ดูว่าไม่มี จะมีต่ออีกทีเป็นพรุ่งนี้แน่ๆซึ่งจะเป็นเราจะมาเก็บตัวกิจกรรมนี้ดันเจียนสงครามมายา โ
กรงสลับลายลวงตาแดนอรุณสนธยาผกผันแล้วก็แดนกลลวงสุดพิศวงก็คือเก็บอีเวนต์ จริงๆตอนแรกกะว่าจะเล่นเควสพัดปิดตรงนี้ด้วยแต่ ไม่ทันละไปมาละประมาณนี้ แล้วก็จะมีสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับเควสรอบนี้ว่า เป็นยังไง เออแต่จังหวะตกหิวนั่นแบบ ฉันเกลียดแกจริงๆพี่โยที่ชอบทำตัวละครตก ชอบขังตัวละครในผนึก ฉันเกลียดแกจริงๆ งั้นวันนี้ก็เท่านี้ แต่ไม่ใช่วันนี้เท่านี้จะมีห้องไคแพกอีกทีเป็นตอนกี่โมงนะ2 ทุ่มหรือเปล่าเราตั้งไว้2 ทุ่มใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ คือตั้งเอง เมื่อคืนแล้วก็ลืมว่าจริงๆจะต้องมากี่โมงแย่จริงๆเลยทุ่ม 1เป็นทุ่ม 1เลยเพราะว่าใช่เราจะต้องต่อไอ้นี้ให้เสร็จต่อเอดิเซเลียมชัปเตอร์ที่2ตอนนี้ก็เหมือนจะครึ่งทางแล้ว Have you ever kept goldfish as pets? They're very cute. ครึ่งทางแล้ว ก็คิดว่าน่าจะจบภายในวันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปว่า สัปดาห์นี้ที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นมั่งแล้วก็เอดิเซเลียมแต้มถึง 16,000 แล้วนะเว้ยไปลองเล่นตามไกด์มาแบบมันก็น่าจะทำได้นะ โอเคเอาไว้เจอกันทีตอนทุ่ม 1อีกกี่ชั่วโมง2 ครึ่งตอนนี้ก็พักเบรกไปกินข้าวโอ้โห May knowledge guide you. กำลังขี้โยน รู้สึกเหมือนจะลืมอะไรเดี๋ยวแวะกลับทีพอร์ตแป๊บนึงกันอยากจัดการน้ำชาใหม่แต่โหลดมันทำไมไม่เพิ่มโหลดให้เราอีกสักทีล่ะเดี๋ยวเราไปจัดแบบอื่นเลยก็ได้แต่ว่าเราปลูกผักครบแล้วนะเราไม่ต้องปลูกผักแล้วเราเอาแปลงผักทิ้งเลยแล้วกัน ขอดูพัดหน่อยพัดน่าจะเป็นของในบ้านยังมีโหลดเหลือไหมเนี่ยห้องติดผนังเหรอทำจริงให้เราไปติดที่ไหนได้มันมีเก้าอี้นี่ใช่ไหมที่เราคราฟเสร็จมันเป็นของตั้งนอกบ้านเหรอบ้านไม่ใช่
ริงเหรอไอ้นี่ต้องมาตั้งข้างนอกเหรอฮะฮัลโหลทำจริงฮะทำไมต้องเอาสิ่งนี้มาตั้งข้างนอกทำไมวายอันนี้เป็นพื้นใหม่โอ้กอดวายอันนี้โคมไฟในแคสซึมเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้ต้องเป็นเฟืนนอกบ้านเป็นเฟืนในบ้านไม่ได้หรอทำไมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเย็นชินให้เราไปที่น่านแล้วเราจะไปกินข้าวตีโค้งฉาเบาๆมันแบบเบาแบบปุ้งๆอ่ะทำไมต้องมีอะไรแบบนี้เฮโยวัดนั่นแหละก็เอาไว้เท่านี้ละกันชูบไปกินข้าวเจอกันทีทุ่มหนึ่งกับห้องใคร Impact ตารางแน่นเกินพอกลับมาเป็นเกนชินสตรีมเมอร์แล้วก็โอ้ว้าวรอบนี้บังคับไม่ใช่บังคับมีเงื่อนไขกติกาให้สตรีมติดต่อกันหลายวันละ1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยไม่เป็นไรยังไงก็เล่นเกมอยู่แล้วว้าว